whaasalanga o le sui whaipule, e au noa ma le wha mao ni o sana sori tūla whono. O morianga o sori tūla whono tau tāwere awhi o le sui whaipule o ale patai tūpā i lalo. Na mafu ai o na whaiala na wha i unga e wha mawai ma le tofi min stau de kāpeneta e pēo na sā whiriwhiria i ai. O mtanga luenga sa ilana vainga, o leo wa wha se e atu e tau ave le min stau wha la tonga tū mauntia le malo, ma le company va lele o le Samoa Airways, le tō whale atinu Wayne so ialo. O le uruai por kalame le wha ilunga ino le luas furu tau sanga, o le wha la tonga le tō manga mo e popua ngā tia. O le tau vanga la unga mo whanau ia onga tūnanga lua ma onga maurulunga, le ua mōri mauina le wha la tonga, e maua tele le sao whanau na tau sini o. I lo lātou wha i loa leo ngā luenga le lei matau o lo whaia e le wha la tonga, e peo na whorosia i lātou tāpenanga. I le mai ai o lea tau vanga na whaia le maoto le toa asala masina, i le amatanga le nei vā yaso. Wa tūla i mai ai le vāenga o launga mo whanau ia onga tūlanga lua, wa tūlanga mo mua le tamaitai o Jacinta Leslie o Nesemo, mai le onga tūlanga lua tamaitai le kālesia Katoliko, le St. Mary's i Savalalo. Tūlanga lua le launga Ediana Lucia Ripley, o le aonga tūlanga lua Robert Louis Stevenson, ai tūlanga tolu ai Lucky e Sau, mai le aonga tūlanga lua lua tuano. I le vaenga o launga mo whanau i aonga maurulunga, wa tūlanga mua whalefatu Emmett Salele o le Colisio Samoa, tūlanga lua Leroy James Fruen o le Colisio Sanele, ma Pisa Bell Salele o le Colisio Samoa i le tūlanga tolu. E toa lima ali e toa whāta mai tai wa maua whailonga le tau vanga launga o le luas fulu tau sanga o le toa manga mo e puapuanga tia. O le whalap tonga whawai o le Yasaki Kisuna Foundation o loo whaawa upea na whaiana fōa i mo le manuia o whalap tu tonga tū ma oti ma whanau wa o ina o Samoa. O se whalap tonga na anga le leide laka pi Samoa i se fōa i o se pasi whaamalu ma awa noa skolasipi mo nisi o whanau o loo a onga le Universitea o Samoa. Pei tai e to se furu whanau le atino o loo a onga le Terminated Universitea le Pasifika i la fua. Wa feso so ni fo i le Yasaki Kisuna Foundation. E tu tongi ala tu wa o onga mo le sa ilia. O whailonga tikeri ma ta upu tau tu la fono. Ma se whailonga tikeri i to mai tau wa o onga po le Bachelor of Education. O le asalua fo i le neiva yaso na hafoa i atua i le whala tonga se tavale o le tu ai ngole van se furu whātanga te mawhai no malangai. Mo le Societe Whaasawa Samoa, po le Samoa Conservation Society. O le ata vale o le ao ngā tele le Societe, mo le whai o lātu ngā ruenga e pui pui ar si o mbanga whare nā tura o le atunu e pe o manu mala au o le vau matua. Taranao le ne yaso, soifua. Whaponga maru le atunu au ina muli o tātou tala e pen whaponga e le so. Le lofa malanga lele matai moli lo tō soi fuor mātou wola le aso a tai au. So ponga tala mai si o tātou tunu. Stavenga tala le tau. Lo tu maru pela pa mawina i au ki lani le molunga lo iai lua se pulu o lona manu i le po e se pulu mane wha. Pa uho iti munga a waon si vanga au ki lani le so. O winga wat nāra tau le aso a tai au. Lewa mea tu pa upo ti munga au wao, losu tasi le vela pa mawina e le aso a tai au. Malon manu le pia pia spur mai pitu, pa pia na po winga o tau e mai le aso paraile. Losu tasi le vela pa mawina le aso paraile, malon manu le pia pia spur mai pa. Ia pa mai atu e mana ia le tau le aso nai suru la losa pulu. Le vela pa mawina le aso nai malon manu le pia pia e se pulu ma le lua. Patalopa si o tātou tunu i Samoa, waiva miru te tae le balu i Samoa, le waiva miru te tae le fitu. Ia tātou patalopa atu le tautua le Radio Samoa, na tōru tātou tunu, whamuri mai lau ele. Ia na lantou soifua e mola e teito mānon folau. Mawa atolo pa uti munga, pa papa i tili e mo le wila le tau mai Samoa, o lona bela pa moina mai, na maulunga lo iai tolu se furu le bela lo iai. Si o tātou tunu, o lona manu le pia lua su lima. Ia, mana tua pe lau talo lo tātou mano.
mai se le ato ta to no fa mo mai venga dengan tai pale mo dan to ta pen yai pale to no le so pena po ya ta o las paraile mane to le sto na yo la sa ya le la ta pena me o se fia po fa ola mane yo ya fa po ye ma sa na me lau telefoni fa ya mai ya la mangi ma ke ko usi ma le sami ya le ma kas ya e bana auno ya pa pa la ho tuang re wo sai te ni sila maritime ni sila tanga venga le si ole te sua I au kinani fitu minute te ele tolu le papea le lan sua le tai I au kinani to sua le ole tai le suliva minute le fani pia pio le so lua su lua minute le fitu tai on le lan sua le tai o neanga to sua le ole tai le baru minute te ele fitu e le poana nei ole tai sua I manu kau hit lima minute te le ono I le tai on le lan sua le tai manu kau to sua le ole tai I le lua su lima minute fitu le pia pio le so male tai sua I Murawai. Spuru minute le ono le tai le nanu so le tai I Murawai. Ona te sua le tai e le afo le ono le pia pio le so. Mai nei no tutua oio lo pauti munga le mapa mai apnopa antoyo mai I haopani. Yo mai la wala papa au pa so lo anto ai lo pausi stimu le taimi nei. O se ba inga nai wai kanto roto rua mataupo tanaki mano tu. Ia lo fa manu pela no fa to lo fa manu e pe ia le ngalu e fa pua e le fati. Ia o manu lu fo o tanto anga ia tu le tau manu lu. O se ba inga nai pe plenty fasurato I King Country kispor mo spella mo Wellington. Ia mai amelia fa mona taito manga ina manu e lo pa use kimu lo mako o no mo ngwa ni mata lo fatu. Mo to sa mani ko foi de fale upong sa wa rubber palms the north navy amazing tau ranga manisi vai ngonu tu tu ai se pa ia lama klai stete mo no tu tu ai mana il tau ngo so la ma na ya tau la nga ya ti sa ane manu kano pai makai dia sko ma ko sei la ya fa ka ro kamanga ngo fa ko fa ka lo la sko ma ko wa nga fa ka ro ka ko kama vo ia de nga lengo awe ya lo ko ma ya o ke plan nga mala sko nga sto venga na tala tau bang su ta so no Samoa ina o to la malta to tai be lo su lo be du te ele to la fitu ile tau tu ale radio Samoa su lima e ba to do mo se mai lo ba ponga ta to nga upu te pena ina se ava tu pe lo ba tu se ava yo ko fo if I do mai E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona si o mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua motu I le vasa le sui ngā ula na I le papa. E whapele tala sa I sātui malufi le whanua I ngoa o le papa. Sa au mawaili teine o sina, le awhawhine o peipei ngā mali. O se tamaita I lale le tele, ma sa au tō waa mai ai au moe ngā tupu mamanai o le Pasifika. O le teine le nei o sina, e matua musu elu ese malona ainga. Mai e matua ili tata tele I au moenga o lo ngā solo atu. Wa a whaina te talia o lona winga e te tau o na ia tu ua loa lona ainga. O na whaiaile e le teine le tonga fiti e tali ai au moenga ma toi liliu ese ai o lantou mana onga ia teia. Ua sui e sina ula e whaafeiloa I ai ma whaaula I maneia matupu pe a o atu I a teia. O le mea mali o nei ula e iai le mana e sui ai le vainga I a sina. O le teimi lava e whaaula I e sina se maneia po se tupu e liu lo o matua ai ma au leanga tele le teine I le lantou wa ai. Ma o I nā whai mai e toe fo I ai au moenga
ona o le au leanga tele o sina. Se isi aso na to a iaile au moe ngā tuitonga. Na wa ia le li ili te maita i e la le leitele. Ma wha pēa ne loa le tuitonga ilo na loto. O ia lava lea. Na whei loa i o na wha ula loa lea e sina le te maloa. O na wha fua se ia o na si oa le te maloa i na ua wa ai atu. Ua le ngata i na olu matua manumi numi. Ai ua matua au leanga tele le nei teini. Na fuli wame lava le te maloa ma wha tonu lo na au wa ai toi o ese. A o se e mali e ese le waa. Na toe te patasi mai lava le te maloa i le olo matua. O na tango lo leo le te maloa i le ula ma momotu ai tongi i le sami e whailo ailo na le fia tele malo na ita i asi. Ai na whaafua se ia o na toi manino le wa aia le tupu. Mai loai o se teine ina au le tele o lo tu atu. Ai ua le aise lo matua. Fai mai na toi li liu mai nei le tupu ma ave lo sina e fai mana masiofu. O upu e whaawinga i le tua nai o ni mea po ni mala. Le na tutupu. Ya. Whaftai atu ali ilu tātou a inga. Ua mawhai o ni tātou toi porto. Se i toi a fua le tātou maftanga. Wa e tali tonu. O le tele o tausanga sa whetua nai ma whetui ai ai te talo atu. Ia whaata whea ia i le vasa le suinga ula nei le papa e pei o lea upu. Ai sa ngai mai tātou ngā lulue whaatasi. E masani foi o na whaau ngā i whola sanga o whitalainga msaunanga. Manatu o lea ua motu nei le vasa le suinga ula nei le papa. Lea sa e mua ia saina le filifili o le vau sa i pa ia ma mamalu o le aso. Ua motu i le vasa le suinga ula nei le papa. Manuia lau whasonga Samoa i le nei aso. Yeah.
tai le tua le na tātou tupu ai si pongmani o Krispa pai pe au mai manua stasi o vi inga o tātou pati ai pea le mātango fio le lofo le rii le efsiningia ia so uma lo tau soi fua mo le tātou vola po ne yaso tonu au le tia mea uma pe lava sa talo lai e malo le atino u le ulfafo ma le ulfane le ato le tāpa inga le tātou tonu ia mai se lavo tu asina sina ma no le pale a tai lau tāpa inga le au pingare venga tstofia le tua pa no manu a wasa mo atai au e o lava nei pana witi tali tonu manuia mea uma i le nei aso le patasi mai o le tua o lona vi inga e maulunga matu mau pe ia te ia e le au noa tātou bibi i pe i aso uma e le au noa i lona lofa mai ia i tātou a o e tangata o manatu mai ai o ia le ata li o tangata o asi ai ia te ia tu maulubi inga i le tua los pulu ma le api minuto o te ane tuna e fitu i le tautua le Radio Samoa su lima iba tolu a mo o ngā tono le vaiaso leo o tātou iai la spitu me lu o lima pata lofa i le loa le maurunga o tātou tuno i ona tupu mo na e tu le toa leo po le loa le malu si o tātou tuno porowa pata lo patu le tautua pa wawo le Radio Samoa su lima iba tolu a mo tā lofa lava pata lofa ia pa aur tana leio lo pe nan pa tunu pa bia so se tapa o autero nei to vine tau suina le vai o le soifua o alama ni nganga ia ina mo ia molono man lo porowa pata lo patu le pangarino no mato fata lo fati e tuno e mau i lau tau pati mai le au ma le po pa ma lo fa tai lango mai fa pe foi au ki lani manu tu ai o po lo fa pata lo fatu ia tu no o e mau ma lo la ma lau so i fu maria tatu van ma ia i no foanga ia le po monio lo tau sia i tatu i ona au lo fa ia me se o fa mnianga o long sia i tatu i lo tu so i fu tu roi so i fu maria le tino sili le ngan ia mo ma to vola ma to mo to i foi ia to nei ma no lava le folau ma le tino ia to no mau le pangaluina pa to lia inga se o tino ma no le tino i so mau tanga se i mo to malawa ta no fai ele fango fie ti ngam fang tai o mai pa me o te mia tau nga i fo ai la o pa mo o tangata so i fo pa me to fesili la ngona e solo manatu ai se ti nga o tino ai oilea e le tu la fo i alo to so i fo i a awa lofo le ni mlana pa manolong pa yatu pa yane pa i fo mo le malosi tatu te au ona mo ia malon pilngalo a lofa te le atu le pangarin fo le auso o ti nao to pa pino tulio la to pa sananga o no foanga e le fi o a esis io ia so i fo ma le ola pa pena lava a ia la ngona i sala mo fo i mai o la ngona sala mo tatu boai de li Paulo le ala man wi ai au tato so fu mola o foina le ola fai mo be fai ngan venga mo ia malon pe ngalo lo fa tu lingo to fa salanga ma be mai se lau fio se lau le nei tato pe lo le matango fio le lo fa le tua tu u no to so fu mo le ola taito ya mai so na yalon pa nau ya onga tama teine o mai o to ya to stai to ma tua sili no stai le tua o le amatanga na o mele lei i lo wola le tama manatene o le ustai. Le apo se mea e pe ano pesto. Le ase me paru pesasi ai i au langona i te tonu o lau au. Ia o lama ni ngā tia. Tala noa lo tama, tala noa lo tina pa asoi ai. Ia mana malama lo tama. E leile sila fia o mātua. Ai le anga lo fia lua ia pa pena a vea mau, a venga ma mafa i aso uma. Na leile o lau su enga i le aso ma le aso ai pa aso le ala ma se me tupu mai o le whaiaka onga so uso so tongani i tono la se tala noe lo te ma tala noe lo tinai te mau elo fia o leisi aso te adu wola ua ma i au vai ka moe ua fia mai whaapatai le atua le alofa moni o lo te ma lo tina a whaila ma se mta upe o atu ai o mātua
I le pale au mai, pa pena lama. E le fo i au tau mātua, o le alofa moni au tau ia tau lau o le pa moe moe, o tau ru mana ina. I oi, e le tau masina, se si marfini ngaro le tua, le lope mako. Ia nai manu ia o tau ru mana. Le ngata lea, tātou te le filifilia o ia filifili mai tātou. Filifili le tua nisi o tau e whai matoa o le tala le lei. Ini aso i luma, tau tua ngā. Le ngana numera tasi le nā, na so i fua e aito mātua mola e taito. Awane ngano, ngoto e lo le tama mariteini. Lolo mana e sili na e fia. Le leifa Britania, le leifa Samoa, toa tino le tama. Ma e vivi ia i le atua. Luosu 5 minuta o te ele tu lai fitu. Mori whaptaise uso. Pionga ia, le ia tau sa bea Al Harrington. Ma lo uso le tau tua, fu e tuia marimuria. Toi fo i mai fo le tau tua. Le ia tau le aso a tai au. La toa una tātou mafuta. Ioe. Le lo sau po fia lai se ka ia lo langi. Si o uso sau. Ia pe ango pa manatu ia asi apa long moka. Lai le visa le mo sau mo le oso. Ia le pa pena la se po vai te ave mo le so. Pe mai ia e le mo ia. Papai a mosa mai me le pone a lo pa te atu. Ma no lava papai le ma mai. Tusa le tau me pone ma o kirani ka lo fai so loi so fa neru ma le ainga lofa te atu manuia le afi manu le tunu o lofa pena na eva mai i lunga le api o fōlinga ma lunga le YouTube channel a lofa atu teito la tau lunga le awala fa mole toru fa mole ia o fa nga ina telefoni e le se va nunga o le tu ala le radio Samoa mo le saunga le mo tato o e ma uma tato uma ioe te lea taimi ai pa o tia lo moto mo lo la o ko kai sa loto tali telefoni pe fai kula ala tau to oto i lo moto mo lo la ai a fekau ma pa ok ke le lope ko foi mai pe o le ala na e tau pai to ale radio Samoa tau langa mo tato ma to fo o fa nga ina telefoni ta o le mo le pasia mori le lo po ela sa ko makau po o ai la sa lang bane pe kau lo nga kong ai tanga i maram lama i mori esel mana ia pa pena fo na tanga i maram lama i fa ilo lunga le wala le si lunga tu la fon ya lo fa tu mo da to lunga le ala tau tahi e so yo to sa yo a furi mai lo tu lo ko fo di pa tai loto mau valo ia male ainga ma no la male mai lo fatu ola o France mai eva mai e cano pai Messi wa vai la del bocor bacalo ya lo fatu loto mau valo ia male ainga lo eva mai Frani
Kai tu la mai loa surono bilu te o na tāra le tu lai malu tāra malu por klame li malo malo tu mo mau seki a shu pe a patono ina le tu lai malu panga solo tātou por klame tā le tu lai iwa Voice of Christ i on tau lunga i po ilo si tau tua nau tala tātou leina sa more tulu pele tolu pitu tasi lima iwa tolu li numera mala au mei pa mnilo wa soifua o le asofito me lua o lua lima malenga whāloalo na mnor tātou i meli on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page marunga le YouTube teno maua lei ia tāpen po nea por kamis tātou pese whaamni ai o aso soifua maro tātou tunu ia nau mtala tātou leina malenga whāloalo Nā no tātou leina mo leisi e viruti se vai po in tātou i meli e po i ein tātou pamnianga lungo le apia po linga malungo le YouTube channel ana am no tātou leina le ngang pa lola Rosa po talo pa. Talo pa. Rosa po talo pa. Talo pa. Talo pa. Ngai ngolo mai. Talo pa. Lo pai. Tu tam pai mai pa mo le nai. Pai singol marata. Te poni mana pa lo.
Via pata pale o na fai ma fong pa leo le polenga le Radio Samoa su lima I batorua. Mo pam leo aso I fon mano tato to no na yo tamana yo tina o uso matua pa fine se yo lava na ifana witi o to uman pam leo to aso I fua I le so yang lelo tato o tua to I pa popo nisi aso stele loto so I fua mo tato wola. Tātou te au nai mo ia malon whenangalo. Manuia te leo tō waso I fua, happy birthday to you all. Si pongmana lia, hallelujah, worship team. Ngā mōni ma ngā o mai se o ia remle moa, pa mai ka haku mo waso I fua, ole nā. Oli ole ia I le li o te toe pai atu. Yo tō oli oni e le au no. Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Tawitu le mai su fitu birute o na tahale o le tulai malu nisi o tato pasi silanga lewa tonu ma le opisa. Au ne ngalo sa lo minga o le tusi o le so ngā. Patsiai ma le lo minga o le bao pilipili. Ma waipa lupenga o Samoa sifo tutuila manoa o nisi o talitu o Samoa o ngā upu o le mtapa ioi al matai le whainga o whaalulame e peo pai ponga maliu o le osi singa o hainga
Sil fa ingo Paulo si fa loalo fa ngingo e ka le sia ma le tele o le ngana fa loalo fitsulta la le tau o yari tato tusi fa penga. Ya, na le ofisa la mo le Radio Samoa e mawai tolu ono pa tolu Hope Avenue i Manukau City. Ya monisi fa mtalanga lelo ta noi la fonga pia o le mata ofisa le oiva luo no luo silima i vatoro numera oiva luo no luo silima i vatoro numera pe tanga iane le shop radiosamoa.co.nz pe isa oka e o ko lo moka yo o ke pole ane o ko e o ko la skoro me e o ko awa ke pole yo ko e vili ma numera pe o e ka kiliva Mother's Day disco is back. O si Francisco te le o le afia le aso tina o le papea o le aso tama le aso na tina manuia o to tina manuia o to waso val au lia uma tina tama ta io Samoa i le fia pa manatu ai le aso tina e mo po le ava no e fa ai lo tui o le flu masiaki o le soifua manoloina manaia mo tina uma e le ai se tongi pa mele se tongi o le Iai whailonga mole la e mātango fie siva au de lei, e ap nai mea lofa mo tina tau banga siva, pese matau loto, male ava noa e te samali ai whaakuini o wola, i lunga o le kamalele, ka peta mū e samali ai, ioi ma ai oi ma pewa lo au, a pio mai, tātou siva ma fia i le aso o tina, o la stofi la savano o me, le tu la spulu tai au, se ia pa ia le tasi le oli, no whanga mo le fia, te Matariki Clinton Community Hall i Manurewa, numero so fitu Palmers Road, i Clinton, monisi pamtalanga pa so tai le oro lua ono barafitu, iwa fa o lua, o le oro lua ono barafitu, iwa fa o lua, pamtai tele o sao tulangi, o le tangaloa, penina i popo, pa Don Silly o le fale la langa limited ma le nganga fa lolo sautu fa Samoa o le ata to ia de la au mo na la i pa ia sautu fa Samoa mai le tai sam o le toi manoa se ia pa ia le tai ula na fanua e le aia se vame na te ngapa tia tauli maina o sa ma fainga awa wata oto a se mai vasa ua mai a ona tu lau pua. O le nei pa linga e whasi ni tonu isi o mātou nuu o sāpu nawa i pale anili. O wane pa ia wano whanene le mawalu o lo o tauto o wha ma upo i le loto i whane o le manu Samoa. Ai mai si o mātou pito nuu o piu o lo suai i le suafa whaalupea. Alana ta e mātutua i le nuu ma le mamalu i le pito a ai. Pāpea le lau tī na lau le nei. Ua tasi nei nisi o li impai pule o lo tātou nuu. Sa awai le tātou maftanga mua. O le usuia le tātou fontanga i las tolu tasi. Ea, ele o yungi tolu tasi o me apa le malu le tai au. O le tātou si mōr si la fia. Lua whātasi Kirkbride Road i Mangele. Ia wadwha moe fia whātau nuina i le asa lua se poro yoni. Lua o lua lima. Ua whaataro sa ngaina ai si o tātou no. Se soani mo le pausi aina o le palea onga mo alon whanau lo tātou no. Wha mole, mana tua mai sau tai mo se tātou wha marastino. Mo risi pamtalanga e lelo tal no le olua tasi ono tolu ono wha maruiba. Olua tasi ono tolu ono wha maruiba. Wha tai e sainia, e li impai pule o si o tātou no pele sa punau ai palea lili. Pup. O le whaasislanga le whianga ma ye e sa panta. Whaasisi lantu i le awa ma le whaanoalo e tawai. I le maftanga alom tam whanau o le neinu o wa ye e sa panta e papea. O le awhaia tātou maftanga masani i le asto na nei. O le aso spuro melu o orua lima i le tu la tasi i le aoli. No whanga masani wa silfia o le lawa o lutu mau to atusi numero 5 le net place i mangele. Wala au tuai le tātou maftanga ai maise le tama whanau si o mātou nuu o wa ye e au kina nei. E a fio mai tātou wheilo ae tātou nuti mea whadas wha mau popo. Le maftanga si o tātou nuu. Alofangia i le atua i sopo atu lo tau soifua
So mātou wola le nāso tātou whelo iai I lona ngare nei. Monisi pa mitalanga, pa mole, pa so tai whono le numera, oro tasi o iwa 5 lua malu. Oro tasi o iwa 5 lua malu. Pa tau lola wa whono maptanga, pio anga o vai e, wa umapere, koe kasi o le pasisinanga le tu malo si umu, ta lolo io tau sa mapaing tā Samoa, e le pau ina pa tupi o tau la fonga pa ia fo i o le atua ua ta pui po ma bautu mahu. E malu ta pui I le tui vee ai li pui ia matapu malae e le ati po niu. Mātou te pātu lo watu, masanga pātu lo watu. A o le nei pa sisilanga tā ua e pa pito mo se o mātou tu malo si umu. Sa a Samoa matama tu malio le fale lua tu la fale u tai le wo ma le fale tolu o ngapa paolo e maluai tali tunuina matua lava le lei si ata to malo longa io o lava ka ko mano longa ka ko oro ko a maka pe ma le fale ne o masina a le umai o ni ngā nuenga tele sa o tō ngā pāti ai e toi a matai po I se isi ngā nuenga peololo o leva o na tau nuu le tusi a le kāresia kātoliko I si umu e tasi lama le lotu lea I tonu o le tū mālo tānu sanga ina le tātou māptanga I New Zealand nei se peso soani mo le whamai a ina o le hōle le kāresia tari tonu e lea te le ai bala awai le nganga maulalo e pia paia sa tātou so ala pulenga mo lea lamba fa a moe. Tātou fa tā ua lea sasao tina. Uma loa le lotu I le tae ao, tātou whono loa I le fiafi, le tu lae wha I le fiafi, I le lawa tu lau pou. Sulima Emery Avenue I Mangele a fio mai, tala mai a ao, o so whirangalo. Mani o tātou manatu e su iai le ula moso oi mo le Katoriko Roma I si umu. Pātai tele, to pai ono, tupu ola, lafi tu la, to pai ono, Samuelu, tanumasa, lua to loa tā vita sua, asuao, sio whalongo, o pu atolo, pelenato, to pai ono, tu talai pā, tula pu olo, mole tu malo, male nganga pa. Alo nisi nau tātou pasisilanga sa mole atunu pele ele aia sa bai asa ma se mau pa mangano le au ona tam faiatu o le atoa ia pa mangano le au ona e poto tau tai sela na atu yama o iwa luo no roa sinima iwa toro no mera ta noe lau ponga fio mato ofisa e manino ai au fala a lelo su sa o malama le toru ono pa toru Hopewell Avenue I Manukau City ma ole nei lama le tau tua le Radio Samoa Lima I Vatoru a mo mori pa maloma pa tal purenga de Radio Samoa a toru ta jo pa petai lo lango mai pa petai lo to wanga le mai pa nia le tua balu minuto na tano le tu lai balu ta to set proclame li balu le malo pa sai ma le pa mo man via la pa sanga Samoa la toru le ala pui le li a lopa tele tu asinsina ya meso le toru ta to no le openga le stopi yo lava nai pana witi famia le tua I feel I was so sad. Omega ka, I'm knowing Omega ka, sabale tau fie. Omega ka, fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Kepetis Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka. Malole keisile Omega ka. E toa tele fafine e a mio le leila tō. A oe, ua fasilisili oe ai lato uma. Le whana oe, ua latsa mai le aso whapito o tina. O le asa o mea lofa mo lo tina. E le aini upo e whaananu ai le alofa o le tina. O le pae ma le auli o se a inga. E sili lona tau I penina. O le tau vanga le Radio Samoa mo le nei tau sanga. E sa o le lei mam. Tamaiti, po e mai se video a mam a oia fautua I le tupulanga. Ia 2 minute le umi o na lafa mai lea I le radiosamoa.co.nz/mama.
O le a whaia le se i le aso iwa o me i le afo le sfulua. O le a maua isi mea lofa fatsa o waa mo le tina o le a inga. E tatsala nei loa le awanoa, awa e te fatsu ai. Ia manu ia tele le aso sa o tina uma o le lalolangi.
ufana ue beila ba utingau na ole feo ai solo la ole ai nga tu ipala u feo se iwa ai wa puka ole ai nga umai leo ise umukuka saude la ba male loko kinga uma male fia faya ba a fai me ai o kele ai kuria o ke asumai ile mama ole ala o ke fiu era o ke nei no peka ke aka fo i mai ile fale lulu lo ka ulu ku aku fo i nga ulu ai uma kalo fai fa pe au fia ku aku funge ma piuki se suma o sini ona fa uma o so mai fula fula ilo fa ku ile umukuka tau choma senga ele o se polonga saulo ka fa kofa umalo ufia fa yava oke mo ile po ai ko e va bela awa ele ai o se ma umanga e ko akele kama ole sifio kaka ole makua pa yela a o ama akanga ka senga olo aka e fa akuli filiala e o ina kaulanga ole va a o mala ai misi mase kupe se kanga Marie Maya o sunga ole kongulenga ole a o foi kwa mala o kala lenga e fa ilo kama ele kukusa uma fa yava sa o kausilava male fa ama on yava ve ai on o woki na ole o ma mai ai uma me ai ele o o se ai suha vai se suma o sini ona fa uma o solo poco ma waluma koe o vai fo i male suka e jam chonga senga ele o au se polonga saulo ka fa kofa umalo ufia fa yava se suma o sini ona fa uma o solo poco ma waluma koe o vai fo i male suka e jam chonga senga ele o au se polonga saulo ka fa kofa umalo ufia fa yava se suma o sini ona fa uma o solo poco ma waluma koe o vai fo i male suka e jam chonga senga ele o au se polonga
Si fang mali o suke a mareko pai lante I lo wa tau no marita so tai me lo wa fitu mala mi lu te wa te ai le tu lai valu tau tua de radio Samoa so lima I pa toru wa mo mana to malu li lau ta po inga Samoa ya me suppose sa ni mano longa le po ni si wanga I fe au mga benga pa mnia le tua ni si wanga I mo to malawa pui pui le I lo to soi fo mnia po mano longa I to asinsina ya me so la to ta to no au penga benga stofio na fa na witi pa mnia le la to po pe ngai ma ngase o tino I so se mo to ngase mo to malawa ya le fa mano longa le ni so aingo pe ngai pa no anga ni se pele ma tanga mo se malanga maliu pa mai se le nganga le ni o le wa tau no mari tai morta to por clame o e martu la fono le tau no mai sa tini e le to tau pa I loina I lunga fonga tia ia le sunga ya tu mo wao te ton lava wa si le pia lava le malo ta to no lana tau tua matabela le tau pa I loina lava I lo to si le pia mai se lana so soni fo I alum pa nau hanga I to le squad a leo to nga umolo pa so o ia manga ba o mo ia tal tonu ia o silfia umala mal ta to no ia leo to no ma po ia ne fia ia se fa ma por kame ke ma por kame po leo no ta ia ka mai pa tu sai mal pa mo la pa mo pa lang sunga sa tini atu mau ia le nga pa lo fatalo patu la sunga le malo po hatini tu marbao siki a show ma lole ta wasa mai we lava na mano lu ya le lama pa tai le tu sa mo le mo mai no sa ya ai mes fo am ngan nga sa ne ya so ya le wo po le so mo lunga le lo fo le ya so mai am tala mai au ni po e pia pita po kala me mana ngang pa no fa tai lo fio me tai to le tu la le fiafi ia o le vinga la malfa tai si o tatou tapa o sili le langi o fo e mai le tatou si fua le ola ma le malosi tatou te whenga iei ma tiu te whai o le nei aso ma le nei vai aso ia me se whala o nanga I le tatou tinu ia mo le atu ia nganga fo I o le whatalofa ma le whamalo I le paia la si lasi o le tatou tinu o na paia le atu se ola se whata whaitau langa mo me tatou whaasala lau me le nei tu lao le fiafi ta maam tina mātitua me se fo ia le lo lo le tatou tinu ia e tatou paanga masani ele ngā te lungo le tatou le tio ia alo penga te whai langi fo I bo whea lava se vai ngo lo mo me tatou whasala lungo le nefiafi ia vea lo whatau wa e whatalo whatuai le nefiafi whaima ia u ma sui ma le whio ngā taito I le tatou por kalame o oe ma le tūla fono le nefiafi ma lo se fuamonia ma lo fo I le tawata ma lo le tanoa e la sunga sa tini tu mo mau pa tai ngona fi tai mi wa se ata ma puta ono ua bane po tau tana mo le pa lo ia ua le kai mi ua le ka mo painga po la awa sau ia o po la awa se manu po la awa sa vea ma kia ia pe o le nganga le ro ke sawa al e la ngona lo pa sau vai du mo le ia wa le ia se tu mo ia ngake pa po ma o taito ia o ye lo masalo salonga I wari ia o ye ya lo masalo salonga I don't fala o ka wa ia ko ngai o so pe pe mi kala wari ia o le kai mi o ke o le falo o le fiafi mo mo ka mi ki au ia o ke no fo le vanga le o le la me la fio nga sa via ia fa malo lo le tina o e ke alu lo fa fo la wa pa wa al mele le ia taito le fa mauni le fa mauni sa o lotto o le trust po pela mo lo vi ko le ma fainga su e ka le fainga ka wa ko la o mar fatu au kamara ia o te pa pe tai lo su malo wa o sori ku la ponga wa o pa pe po yo le vanga yo mo se skulang ya le mana yo tu ala no inga avia ole fa no ngan wai ia me fa ka ba ola pelo do mo la ia ai fa tai le tu ia mi ala wa ia alo mo le no e tau tua I le atunu o lo i le malosi e fo le tamai e fo I me tatou tapau sili lang i o le wha malo fo man wha aftai lau fiongo na o le nei a tau tua o le whai pia o lo e whai e pe le tatou tunu i o mau e fo le avano tatou e whai lo a taito e se le au le leo kangaka e pipi I le atua ele se se no o ke pi ama wa kan kung I wa pa pe mo ke le
O ke le ka. Masal. Ka masal. E ka ia singo kan kongu. E fai las causa se mang. E ka o ke ka piama e ka wa po la ke pa longo ma. E fa manatu ai se mangu po la a wainga. E fa ai ka ko nga ko pa la ka ko nga. Ya res ka e anu se mangu ku le pharmacy o le kai o e va be kala me ang po la. Yung sa no le fenga lo mo ka fa maongi. O longa fale kong. Ia. E ai e au ngangi le tunu mfamana tu e fai fuala. Ai le ngua nga fuala. Le wa fai se manu po le te fa fonga mulu foi. Fai me no que fa ko que fai me no que fa. Le ra le mo. O le ngofo malu ru foi le. Ai ma me foi de nga tala no tu. Boni le. Nga yuso. Boni le. Fanga le fali. La. Wa foi ai ma ai te tonu lo fali tu lo fa fonga le tu. E que ma fanga. Ma pan. Ela ngosongu fa fon maru. Le do po fa sabat bani. I te mera ko ku. Ya mano, ta te mo vosi anja le o la ngona na lo fie. E wa se anja ma puta. Ya o faye Saudi le o la le fie lo ya pa tai le foi va vai solo tino ma tango fie le lo po de li. I lo so I fo la le pa tu ma no po ya me so la tu bela e tau le singia. Ya o le vi inga po le tu. Ha mai le va ya so ta to anga I mai po do nga tono le va ya so ma le ngang pa lo tu ma. Tai to le va ya so ne fai special ni vai aso. O le vai ngai mali e te tu. O vai aso umala vai ese ao no tau. Na moni ai le fu se vai aso fa pese I o ka kau ko mai lo ka ma fo le malungo nga winga. Ya o nei le fia file o no le na mate tato wa nga le sene fu le lenas. Le lo fatini o ina te mini nei. Fa tu a umma nei le fia file iva. Ya o nei o tae ao malas faraile ia fiafi. Su ele su enga ile sona. Ya a le foi fanga solo ya tato le sene fu le restricted ma le full le sene. E pa wan fa no nga tato ile fa funga le tunu. O ava no o ma. Ne pa ongai. Io e senga wana au mai le mana o se ava no. Mana mi se ava no. Le tuna. O te le tae I la to fu le o lo pisi nga duenga. Maniela. Ya po nisi fe mo wenga se ngase o le tino. Ai fa mon. Pa wana me ma ko ke manga mia. O lo longo mai ma ko fa pea fa maruru aku. O le lava ku on sisi vai. Ai le sira vai nga fu le ia wale le. Ai le o mai. Mana tua. O le ava no le na. O mau e ono fa ina se tas. Se le ahun ta o ava no ia. O le vai nga fu la nai. O ye ni si sai tato por kalam. Ai le o mai. Ai muri angi. Mau leo a koe fa kangsia me se sosong. Fa mai lo kana le skoi. Fa pasido ku aki. Ole ona e faisi to tele te to fa fong fa la tunu. E faisi to tele la tunu o le la pa tandi. O lo fa tandi. O lo na winga. O le kaimia e kere sa o tato wa o. Ku sa ele langu mori se si vaenga mumu sa o alo swafa. Kulo oi kuor ka korisi e manti nola. Mo ka kau. E oi, e laki pato e mo so wa. E vatulo fa malo e la to lo fa maoni na le no. E se le tau na tua. O por kalame ni mato te fatino ina. E fai fu e le se tongi. Mai. E se le tau o le vaenga lea. A wai o le kai mi ke o fa le tonu le pa ke kere malo. Ma ke o fa pe mai siki. Ia, wole ko yesi si vaenga o tupe toi. Ia onga fealia. O le si lava o mau lava no o le si mana tuor por kalamene nei tetu sa fatino ina por kalamele le fai unga lua fesu maleiba me temi o novemba se ia o mai le temi le nei o le nau ta inga ina ia fa ma avenga le tata o tunu I vaenga I tutau seleni ia manisi o vaenga fu ia tarfatitai ia o le lava le ngana o la ua faukuanga se pele le leila unga nganga se sau o ke pala I loko o fu te mata muli tu lo le ngana o fa ngaina mo le no o te fa tai o no tangata pito I matua le na mo le laisene fiku suma le fa va tu lo fa malo tinani sa tau finan tanga lunga ona toi fe lua I se I ronga e umana failanga siaki pe tai no umana faili siaki of ko male expire license
Alo. Le anga sa lo mo. Ai fio mai lo mo mai Avondale. O le ngana famtala. Mau. Mai Avondale. Anga le city. Anga i man ka. La lo tu ya ta tu. Alo. O le fa nga ina o le Avondale. Ya ai fa taile tu o le ko e mo lo ngana isi. Fia. Fia lo. Ya ula ya Samoa fa mulmul. A fai e te mawole avana o la talo sanga lo te mawala lo te atu te lu famulmul. Iena. Tauna fa ngai na le avana. A wai e misi roa le avana lea o ele su pe ke fio mai ai. Ia o ke fa maruru aku. A wa koe vidi mai wai re koe maua sa avana. Red lights. Ele ai maua fo la lausala. Pe o ke mawanga fo la wala. Le se avana. Ele hei fo se avana. O le vaenga le fo le se taua. Ona mana tua ele nga o Samoa. Mariela ba. Tonga la lokonga fiki Pasifika. O Pasifika. O ai lava o lo mawai lava no. O la fautuanga fa mulmuli. Fa nga lava no. Yo vaenga na le pisen ne fiafi. Ya o li si vaenga telefoni na ia mato por kalami o lo fa nga solo nisi o kalisia. O lo fa solo fo inisi o haonga. O lo fa si pisi o le mtanga luenga te minei. Mai ngā luenga ia taitio marfa fonga la tu. Ele o tau fia. E so ngā tū la fono le tunu lo tu pulte mine. O le sile ngā luenga o lo malifa ia le mātou, ngā lu mātou I pito la au le te mine. O fai, o le whainga leo o onga, o le whainga leo o tātou tōle ninga fo lele na ia wha māmalama le tū la fono le tunu. Ina ia wha māmalama la ua ia te tau. A waine ia wha ina o e malo waino. Peitai. Iolo vai e pe malfa no e leva nisi o tātou tunu. Ero ka koko nguma. O lato le talia per foto mankua ile o ia le matapia le mana ka ko mare ku waku au kafa ai kadia fatai ale ai e ro ka o si kipe amo o lo we sot ku la fo o la le foto le tato o ile fisa ai king ile pe masangi pe ke au le fo le gas se ia vanga la murpula fai la se ngor vai ka bo angar kai ka magiki e ala foto anga e foto fo ila u fa aftai au no pa ia le atua e kali se te tasio lo fa tato por kalam fa aftai mo le amana ia o le tautua fa aftai mo le amana ia o vanoa fa tino ile so so ni tato tinga lo fa tasi walo pumuri e le mafai ona fai al tanga luenga na o ilato e au no mal so ni o tato tunu o lo no vinga o lo luenga fai fatas o lo tasa lo fatasi le I le ia tunu lo tato o lo mau ia wai rei fa se me ko fai kiu mai ia kia un kanga luenga lo ai ke si da fi ke si e se le tau o ia pela ona fi ninga tato ia fai si pisere ne fi ia me nei foi vai aso ia uma foi nei fon tanga foi o nei aso ia fai si pis manga ku tato o le tele au fontanga e fatino. O le tele fo I leo avanoa e ono fai e nisi o polo ke kima nisi o ngā rua e so ni tatu tunu. O wani fa bele tunu nga o Samoa le mako ki ngā rua o le sile vaenga le una fai ngā tau na mawani avanoa o tele o taimi. O no lo mateo ngā rua le na o Samoa ai mor pacificato. Mātango fia tūranga uma e se le tau o tūranga le wae sau no iai mole tu ato le avanoa e se le papeo ka kong yangetu ko pio ai ma e o le fifia ngane tu ato ye lo fin ngalo o se me ya de le e la wa ngangi mai o va ko pia kangi mai ke bo se bango mo lo le bango ai alu ka mai o sorry ai sau pe mai le pelo o mai le pelo ai mo ko e fa ka mo le GPS ai no ka ke ho fo man finga e mo le ai moli la faftai la tunu o lo fa ngai na level no taito moli la faftai la tunu mai ale lua fe su malai va se o temine au kilo yang se va en o le va o le lua fe le tolu fe I la to o fa mo ni na tato por kala lo no winga fa ilo mai o lo nga lue ma o lo nga por kala o ye lo to ista mata faftai o ma ku o nei se le ni taito se le ken malo la me fa
O mo le ama no. Fa pe e mo ngi vongo fa pe Samoa. Le mo. A le lo mo Le pai fua. Ioi. Le sau senge ya wai. A lo wan po me ya ku ya lo do so ma ya mo. Ia o nei vaenga na nei. E te tonu ia sa pisi fo ni verso e la ufionga. Ia o ma pisi la mo no fale fa me se fo nga wenga. Tai o le pisi le pisi ka ko e ai ya wana to e se la nga me no pisi. E te mo o lo matala o le ma pa tu le po yo pa ia mo man ia ma na ngona lo fie te me mo e le se me po le me pa pe e ha no ka wa so lo muri nga le fie ma vi de tu e te la ngona le ma pa me le tu le ma no si e te alu e te nga lue nga po la tu lo to mo le li lo fo ma ke lo pa mo so po to pe pa me so mo a honi pa mo lo lava ta mai pe sili le pe o ta o por a pe la mai o ka ko ke sili le mo na tu pa ma no ma pa tu mo va le se lo tu a me se la o to pito la ia o lo to manatu Pacifica e le pa pito mo ya ta si la to na e na sa no le pa pe ka ko mo sa mo ne o na ta mo pe nga no na le to ia lo mo te si o mo tanga ta umo e le pa pe la le si le si ai pa sa pa di le si o ring o pa pito mo ya ta no le ingo si ai o ma ko me mo pe fa scalinga ma no va tai o le tu langa le na sini vale se pa so pe sili atu mo va nga mo pa lua le lena o mo pa lua a be le sana mo a be pe nga e anu su lo te pe lu su e ma nei po lo to no ai ko mo o la tu langa to o ye pa mo pa no le lena ai le fa ya le be nga pe le pa mana tua e ia ingo lai sini nei te tau no sta i el tato tunu ia o ia inga pito silin taua ia pen tatu tela no e fut vasen se mani moni le o le luna le mfena e felo ina oi ia e tawana istanga ta fu le lai sini atua po lai singi lua tau sanga po o vatu a faila e mau o mtanga luenga leo o lo eus e te le osta ia inga nei e ono o te whasalanga ia te oe le vaenga o le whaselau tala pe a whai oe ia ingo tu si tolo lai sini o le si le vaenga e se le tāua o nau nisi o tātou tangata pe luna pe lai sengi lunga lua pe o lai sengi luna tolo ai se ai inga i tua o lai sini ka le whakai kai whape mai e te tau o na e whea ruai malau vaenga e fase lau ka lau sana pe ale faia lau vainga ai mo wale o pa wanga na o le si vainga makau kia o le si vainga mana tua o e le tangata le felo le le sene mo mo le lena fe mai le kula fo e te tau ona iai le failo ilo fo le o le la e kui luma maku o lo sa ale ai fase lau ka lau sana so le makau a faila o tau fia o el mta aluenga le ma batu ni fatonunga ya te oi mani ai ingo lo fe lo ila wala ai le usta ia vainga mo e moki ngoa e ngo mo lau sana lona lua e ono tu lai o le famsino o ila e o loi vaenga ia te le la faina o le ngata lava ia le famsinunga mar tu na fono ai ono a faina ai lo lumana i pe a pala inisio ngaruenga e me se la fo i tonu ngaluenga mta ngaluenga leo e ono a fia ia manga kuofo ai malanga isi etunu e ia pe pa fa kum maniela le lungar vale maniela e fesilingi ai oi pesa i se vaenga nga mori ai o pe fa pui me se ono no winga e fa ia si onga fo le mar fenga ta o le tulanga o ye ta to tu pe a fa ele usta ia o la fo tuanga a failo o a vatu se fa tonunga ele metanga luenga ia te o fa mo o la fo tuanga usta finally kaunga e uska ia a wai o lo le uska ia ia pana mai paita o lo kinga inga yo le si le vainga o le si afu vainga ta o le tata no i le sini maniela fa mo a fai e te si la fia o le la expire lo le siki o ka kaunga fai sa fufu sa o le o te tau na fai sa fufu le te mine o le tala o le winga la fam tala a fai o le singe fu le singe o lo expire e ke koe fo i to su e lo le singe amata inga ia mawhai o ngā mau o i lau lai senge mulmuli lenga iei mo na winga. O le tupe, o le taimi, le la ia ala ula whatuanga. Tilo, siaki mua. Manatua iei suinga le la tam whai le malo au mai.
o swinga fou ia o le ele I fa malua ma o le tala noina le taimine nei a lo ia le manatu le malu a fa yesu e lau su enga ave I le restricted por le vasenga por le seno na lua o lo tau fa le malu e fa tala noina le ava noa e le ma fai ai o ia le te tau ai ona e to su e le fula sengi okay. O vaenga nā lea lo tala noinga le taimine, tala noinga le taimine ma whawhisoa I fu le te lo mtanga winga whala putunga. Pe a lea vaenga pe ono tauna whai. Ono na winga. E iai nei suinga la iti lea. O le si vaenga lea no whalongo iei o le vaenga whalo le so ina o fufonga. O mata. A whai e pasi mai le amakanga. O lo whaatano ina le taimine pe ono tatau ona toi whaia lea su enga siaki ina o fufonga I le si kaimi. Pe wa lava le amatanga. O lona winga. E iai ngai suinga la iki. A o suinga uma nei. E iai a vaenga suinga nei. E a whaina I le atunu. O lona winga la. A whai wa e maua le avano le taimine. Mingoi kaimine I a whaisi suinga. A whai fu whaatano ina o e mtanga winga leo leo. Lo fotuanga faisi swinga ele o mala marta to tunu ule tele o nisi o manga ala la vai e tonu o nisi la ia me se nei manuka e ke ia sa wor sala ala nga fe lo I marka mal telefoni mana tu se va tu lo fa mamla manga le vanga le telefoni tu monva fe mai le fa matalanga tu la fono e hands free o no winga e le tawa ona tango o lima tu lo po au o le foi a fai que foi uri a le que le fa pe kasi lo a le fa pe te fa nga ina le telefoni pe te le fa nga ina ala ai u lo lima sala o la sala ole nga sa lu kula ningo ar kula fongo e to tele ni si fa mai se o langa ka ki ke fongi kango okay ai o te u lo wa o le si le vai ai le pe ka ki du ngolo vai tu lo wa langa e ke mi ke o fiki le ke fong e apa ya la aprikavan fale ku kupul nga kuptum sa o mane le la fa mai le tu la fongo va ai se vaenga e mafai ona tu o le telefoni si kiu le ye pe tu fa le telefoni ai I want you in yo wow o ngai mo wela sana ma nei tu nanga le wo ia me se lava ia o la ua po le fa mano se tu tenu ke fa ko fa mo mo a wo fa nga na telefoni ka kia lo ke pongi nano fa lo tia I moto malao sa loko ai kala ngore po a ko me ngai le ngai ka di mo ke fongi ari fo mo ka ngai le e pe yo savia se fulu yo ko fulu me ane le tasi telefoni kasi ele ai mas ia fa inga pe ku a dungo se ko le ia sa lo ka le o kai Amerika mari pe o le si le vaenga wala nga mana tua tai tu mar fo wala tu ai e ma fai ona e tu ina se vaenga tu tal telefoni vo le lo taling ia ngalo o mia e kala ngopa wale ia e le o yai o a le ma fai ona e talo a le alu vo dale le au kilo solo fa ngopo fe le to se ke wa fe se ser ka vane e ma wa ya la usana ka ki I le te tau ona e fa nga ina telefon a o alu ku sanga pa ngar ke fo fa nga ke fo e marca la o fa nga e le si se pe si o kama o mia e umi de ai o e fa nga ina o lo na winga o le si de va nga te tau ona si le tato tunu mai ma wo se lengi o sala na ma wo nga ya points fo I ia ma ki de nga I ka lum kum ka boni e se tau o va nga de te sa ole le wa o mana ya po le wa ta wo to fa manatu o timero point le wa ta ese ke le po la se lau ar ka mi de nga ka o mo la se lau ko fa so I fo ma go to yo la so no mana tu o tato points ia e ala ona mo o ta fi o mtanga luenga le lo I sau solinga tu la fono I lungo la wala e le fa pe e misa o ru markinga la inga fale mo yo points ni se ia vaga na we lungo la wala le fa fo ina tatu tabali ia mana tu ala e o lo au points e ta o le demerit points le selau e ia ile malu si anga le mtanga luenga leo po mtanga luenga fimalanga inga lungo fonga ile NCTA e lafo ko ele kusi ia ki o e fa pea o fa sauna e to e fe lwa I lunga la wala mo le tolu masina ai a mo o mtanga luenga leo I le aso le po la vala so mo o mtanga luenga leo o le ke fero ele ka vale e fa ku mo voi fo over points e ma fai ona vatul fa tananga mtanga luenga leo
e te alu ai lo sa Ia. I lo fali Umano. kulo markavani ai alua mali di nge mane leo e ke alu le fale ke anga le lima Ai le koe fia foi, fi kulo Ai koe maua. ai kare fi ko ava kulo e ko e maalu Makau kia. le ina le la sa bongo O tupu. sa valido Tupu mea. Kupu. Ole Ai afula mesa oi. Pasifika Ia, tu lo ia. ko kala mal pa lon. Ia po pa lang hila ko. Ioi. Kupu de kai po poli. So se si alo tu Moni. Wai mau no na oi. E menor kala welo. Ka kiki maano. Ka kiki maano Na ko ai ko avaro pe wa le. Na ba ku le ba no ba banga yo. Le wa ba ku le no te alu le fale. Sa o le mo. La ku lo ka pero ka vale o fifi lo ka poling. Ioi. Da le se abta ba lo ko fa. E tu tusa lei. Le nga yo inga lea. Pe a o ina fa pipi ele mtanga luenga a leo le stika langu mea maka. Po le piniki po la lava le stika o fa pipi lunga mtanga luenga leo. E le mawhai e no toi whelua ta vale se i lunga e fa le leiva inga nei. E mana mia fa lei. E tu watu oi le avanoa. Unipola? Ia. Arua ku sa o i alu do la po lo mo a wala ve ke ko ya fa farsa po fea. Po o fea la ve ki Pe piki la piango awa. Pe bigi rau fas pe video i kai au si. Hei pu mer pas. O ila. Pa un wano leva no. Ai okay. E ke manino pa manino. E mau no na o ese. Ya. Me se mo. Sorry ya we fa. Mau no malau sala. Mana tuala. A fai ya tatu tala no demerit points. Ma niena. E tolus fuluas. E se ia i lo lai sini. Ia. E le ma fai e toi whelua. O lona winga. Mo mātua. Fa mona moli. Siaki matala no i le whana. Mana ia. Po ua iei se vaenga manatua. E lua vaenga e whaasai una e whelua. Ia. Mo mua e le o iei so lai sini. Niena. Lua ua se ia lo lai sini. Po le ala vale mafua anga o se ia lo lai sini. Ai a vatul whaatanu ngai le mwhene toi whelua. E te tau ne ustaia. A whai e le o iei so lai sini. Vakul whakungo iaki oi. Whatu ama whai au na e toi tango se tāwani. Pe a mua lo lai sini. Pe whai mai ala le luna la umau. Wa ma whaianga e whelua. Ia. Ia. Ai a whai wa mau au demerit points. E tu watu ia te oile whaatanu ngai tolu maasina e le ma whai au na e toi whelua. Pe whai me or ka awari a lau tamā, o lau tina, o lau whanau. Ia. Po o tina fwoi po tamā o le ainga. Po o whai whi au. Mea. E le ma whai ona e alo fia le tū la whanu. Kwa se ia. E le mau au oe, ko so marka ko ka abale, a velo mo oe mo lio, oe lu mar whamasino. Alo lu mar kot. Mana tuala. O le ke le i o le a whainga, le la a whainga. Wai ono to e wha o popo atu nisi aso. Ia. I sau whaasalanga le whamasino. E le mwhene to e whelua i. O lona winga. O lau lawa whautuanga. A whai e ke si la fia o se i alo le sengi e demerit points whamamu. Whai ma se lo whainga i si ainga. Po lo ainga. Au e ke koe whelua i kāwani. Po e pas. Ai si se mori oi. Wai le ai a si si. O lo wa whakamanu. Lo wa whoronga. Ia. Ai mana tua la taito. E iei vaenga. E ono ave e se ai i e tato lai sini. Ia. Ai le o ka kou e onga sala i anga au mai. Mia lama. O le tāua i o le vaenga lea. Wha mauti no le lei o sala i ana watu i ate oe. Ma lena wha sala i nei oe. O lo o sao. Ai a whai o le sala a muripola lenga wherua i rau ka vale. Mau oi fo i le camera. Ma mau. Le aile kau koe wha fo i sala i o. E ile vaenga wha peritani e o le transfer le liability. Nia. E li liu wai ma ave le sala na ngai dungor kanga le wana no whaia vaenga lea. Ono le lua le tolu masina. Le lua masina. Le lua tolu masina. Le ana mau mai au sala e afe kala. E lima sala ese kai dua se lau kala. Mai le ta avale sa u whaatauina ese inatu. Ia. Ai ule li uar kanga kala ia le e pe porka mani. Ai anu ia. Ia. Mai lua sala ia kia. E afe mungu. So. O to e whaatumuina lo le form le por pe pale ka o le transfer o liability. E koe li liu le sala le tangata le no i whaatauina tawa. Lenga mo mai lau kali le aso tona i lense beatu nei. Ia. I le imedi. Ia. Wale isa vaenga i kongi lau a luma kala. O lona winga, tilo, ma si de sila mo. Isa ngai ke o e ioi. Le si de vaenga, Ia. Pe fa me ora sala pa i mala fai. A le kai mea ke kongi an.
ua ua tuia le matanga luenga leo po le Auckland City Council ua e talia ma le whaamaoni o e se o no wing o vai ngai tau na fai te tele tunu e se lana tā ua o the American Points ne a whaapea ka ofi o e sei e tolu masina ma malo suafa o le laisenge foi la tai tu mana fonga na tunu o wona e whaapea sa mo e umaro kon masinga le whaingo finko e wherwa le hai e te tau ona e to e fo i le ei po le VTNC e au mai le kopi pe tusa po ia te o e le laisene tuailia mo le au ngā e te tau ona e to e alu i whale nei e ko kongi lau fast food e a mon tupu pe di mas fulkala e au mai e le kopi fo ai se a o le kaimia e maua e leo ai tere i alu e whaia vaenga le a le wa umar whasalanga au mai e koe kuri i ale si o whasalanga me e koe kula i rumor whamsinonga o lona wingala a whai o tae au le umai lo whasalanga le tolu masina kai au foi wa kongo walu o le e mari VTNC ko vai e au mai kopi fo le kusa pe le e te au top le kopi kuaila no winga a ver kopi kuainga fa foi mari le kopi fo le ona ma fai ele no e felo i lungo tato wana mana ya le wo kongo le points le ka ko pa pe last minute le wo ko o pe ko kasi le aso mangalo lo ai koe mo o kai au o le ase tūranga koe o e koe fo ia i kua e koe se mane vo lo sound wave pa mo tu mo e te tūle wha msinonga a o lau whaakari rea lai whaatali e te me te tūla e wha msinonga ma le mwhaianga e whelua i skavali a mai ala le lua vai asu e le mwhaiana e whelua i skavali le lua vai asu a vatu le wha msinonga mana tua fo mo le whafunga la tunu o le tere la veo mata upu leo sa o faia e le fa pe vakulo le luva ya sole vakulo ma o mo faiunga le ai e vaku ko kolpo e ko kolpo fa pe ya ko ko di sima singa le ko sa o e kali o ya le ka o le first appearance le mo e fica fa na fo le ite mo fa fo le tunu o le umi ngare la fa kati o le umi ngare le sera singa ki fe roi moi o lo na winga te tau ne usta ia ingo le vaenga le si malo lo mai mai no pe po te noa o pa pe ala ko soli ko ngai a le o tai au pa tai le tu o sa i lo po a ko ngai o lo tai lo i o le al mo le na mai lo me ngai ka palai e ko mai lo la sengi mo lo me fie no ale me ngelo ko so pape so o kai au le umalo so o so ko mai se pa ka wa ai mo male se puru mika mai long pale ai ko mo so le e ma ka ki ele lango no tato le stem wo le fa o eso no taito si di ke ka ya mo wa a ko ngo lango no so mi si le e ngi le ngo la wala kai mi o ke no so le ai mara tua o le taimi e mawai o ni tanga luenga leo mai e se vaenga o whasala i nei oi so se taimi e siaki e ni tanga luenga leo le tabalele i lalo lava i o whamaumongo le tabalele so i mara whamkalanga o le ka avale o lo o whaafoina e se tas o lo se ia lai sengi o lo ngawinga ki fiwa lai ki anu se ia o lo winga o whamtalanga e le a whaina le tabale ai a fa ingar ka nga kali fa sa ona ferwa e de fa pela ela ko se ilo lai singa fa pela ko wainga ko ruma singa se ilo lai singa ko finga ma singa la fa sa me de ferwa si si da ka vari le hai e fuli ya fa nga ina ta vale ni se lo wainga ai nga o ya le u fa sa mtanga nga de de ele im fa yon e fa nga ina ta vai fengo mama ma ko nga la ma va boka ko es que mi pe fia por ya ka unga ka ma ne silia estinario saua tu mo ko ma ne mele le ka mo ma tinala u sau no nga pe o la yenga swinga ai mo no la senge wa expire wa ngalo nga ingo sui le la pe sili mo stina pe ko e fai a ko sang suenga fa mo le tu mo fai ele a tu se tau sanga kanunga tanuna expire ia fan fitu nai walo ke lo si ia ma ko vanga le fa ia ma tu le sene ia avita vale e fisilingia la ko o le hale umi kanunga expire la sin ia la fa tuanga a fa o expire a fa o marca usanga ia e mo ki ngwa ke ko ama kam ko fa lo suenga ama kam la suenga fu le sa
ai a fai le ato ma le tausanga o la ufautuanga wa tauna sa ili sef so sanga Ai, te ia. mini pe e se awala e mawhai una toi Koe anga koe wha fau Poua. a koe wha Koe renew a pia me mai ai overall kausang. overall kausang Ia. sorry we fa You fa maru watu tina nga wai pa ponga mai sa kingi pa maru maku a pai wa over kausang. Ia le la mano ko o le ia. e le mo se ka isi me se mo Ia vai se kolu ponga e ke le anu mo se kolu ponga pe o sa mo. ia fa maru aku Ai mana ia sila tina Mana ia pa tai fesili dia fatu manatu. mana ia le mai nga wala e mana ia le la ta pa tai ni mano le tu le pa ponga mal por kalame tu mo kai po ia le uso tu lo le so fa tu mo mano mele mi ka mi pa ia ana lo to mo pa tai po ia la sunga wa kaunga mano lo kaunga e le la bo lo fa si ta tu no ke sa wa pa kaunga ia avel vi nga ia tu o ka ua le feru foi dele ia kwa maro lo ngo me vala le la nga rue mangue le po o manolo po manolo Manolo. o le vela nga o ke pai so ko nga le wa so ngoma o ke va ko ya ka ko nga lu mangu o manolo po manolo ana ka ke nga lu ele o manolo le po o va ko e si lo poi pe po de winga ko ngole es el mano yo le vingo o le si de oye o le ke o se la sini e me fala la vi tupu lunga wala pe po ska me ki lenga ka o le umar ka mi last week le po e sau kulisi me ge sau fia ke alo so le fia ku lunga wala ai pike se lus fulto sanga lenga o ka mane ia na ver ka mane madiu ai o la ke ki le pe lus ka sanga e maka kia o se po o se lu I kaule mo tato sa bari lunga la wala mane po le tu atu sau no nga pa mo to te to la se vai nga le te fia man mala med vai nga o te fia man po le ala tu langa le la o e le lus fulto sanga le na o te to mai titi le wa o le pai kadia le nga kuai le ku sa pe nga po e o le wala mala ko ni maso kuai lo ke ngi le pix ka mai ki le sa mai engerangi le malanga mai sa ngi ka pa mai se pe a lo te lo le o umar fa salanga o stin titile a le o mo fri le fa yunga pe a le se mana tu fo tetu ese vai nga ma fai ona fa tu langa iso linga tu la fun na vai nga mua da ka ka ngo mamau fo le tu sa no na ia se vai nga fo si fa ma lo si ai ele kenge le ska magiki le a le so mercava le ke vai fa fefi orele e no o vai nga fa pena ai la kulo ver cavale ka kidnap pa ir mai taida e ia se vai nga po la o lona nga lo fa ma vai ko sa malisia ka ngaka la kulo lango no sia fine fa pe e ke manga mi se di fi ole memori o la ma male nga ma fa pizza wo ia le fa tamala o ila e fe kunga ia fo le modia nga tau na fai ai mana tua po wa lava tape nanga mtanga luenga leo o su engal mtanga luenga leo o fa mau fa mau ninga o mau mtanga luenga o wai le to e po malai manielo o maliu ka ngaka o maliu lua o ia le fa tamala o va enga na tilo ye mtanga luenga leo man fam sino o se vaenga nga faia e fuafua inga o se faala velave ua tupu ona o le faatamala e iai la lagona o le atunuu o kilo kaka fai mai lo falpuipui pe foi lagona o le atunuu o kilo kaka mai ma kua lelea le kaka lea ae kakou ke kilo ua laga nou faitau le vaenga lea ua lelelei le faafoina seafine lea i le pioga o pionga ngai ka umai lenga e wale le lona fa foi o lona winga sawa fai si sawa a tonu fa tamala ile sawa ai le fa tamala fa pe o se mena fu inga ia fioki e marka mai pe fa sioki ka mai ki na tulo fa tunu o ila o to fo email fa mtana ngai nei o ata pe nanga mtanga luenga le o Samoa o afu fuanga o afa amaoninga o lo iai o le karifa ngo fia o le whaamsinonga e whaia re whai ungo whasalanga. Iela. Pe e iai le manatu le tunu whaapia a whainganga vian mai kaila o te furu kausanga pore lima kausanga. Pui iai.
Ai le anga le lei po lenga piki ai te ona sa. E fo fina nga. Fina nga lo ia. Nga luenga le lei, nga luenga no. O le fai unga ma le fa salanga. Ya. O le fionga le fa msino ma le jury po le fa msino nga. La tau te faia e fa maru lu le atunu. Ya. E le o se fai unga lea. E faia le mtanga luenga le leo. Ya. Ona o lo ye ni si fe mai. Kwa yoki a leo man maka le. Le sa ave uma mana tua. Tonu lava ia o le mtanga luenga leo. Ma le fa foino nga luenga mtanga luenga leo. E o ngā tonu nga lemu. I la tōna a fia i soni ngā tū la fono manisi o whalawe lawe. I ngā luenga mtanga luenga leo. E liu whaperetani e whangai nema ua victim focus. O lona winga, e ave uma matau lai uma ngā luenga mtanga luenga leo. Ia i la tōlo o a fia i soni ngā tū la fono. I nif so soani. Male fina unga fo i lelo matau. Mo i la tō ia. O le whai unga pe ono tā ua. Ia. E se foi lo akon kanga luenga lelu. Ala foi o mai le tutite. Sa ole. E fai na fina. Fingo. Ole famsino mal famsino. Fai al fai. La te fai al fai. Mana ia. E fa malu do tu la tu sa wala fai un famsino. Ole na. Se fa mo mo. Au ko i mako. Ia. Ele te tau to. Se ia vangana. Se ia vangana o i se vanga wala pe ele ona ngantanga luenga lelu. Inisio vaenga o fata mala fatino ino ngal fina window se mata up ia mantuon ne atunu ele diro se me maniera o tele cases wa faitio ina tanga luenga leo ona wai ai fa mauninga wala pele fatino ino la wona a tele fo o tato cases ma mata up lo fine ia po le ale fina o tanga luenga leo a le kalia e sa mai e hala fo ila na tali fa masino ngai vaenga wai ai vai ngol fa msinunga male tu la fono o lima taita inai le fai o latu fai un a kongele o nga kasi mo la tatu la ngona fa tangata a o lunga la vai o tu la fono o la ai pa lingi ni o wai le se fa msinga manga nga ke fai se fai ila vele vea ia e fai uma fa ia o sire vai fa mai le fa karanga vodil la nga o ki ka ka o le se ia ka o kinga le ai pe fai mai o e o i lato fao ina le maliu i tangata fa moina o lai fao ngā lato wa ai atata o lo i lava vaenga lo fina wina o la fao tuanga le tunu mau pe ala to vai i o langona ma fai tionga o lo e nofo ma oe ai tatou tilo vai peno tau te mo solo e ngā lua mtanga lu e les kaimi te toma fa funga le tunu e ave sa case fu le te mio unungo le awala i yo wala nguna ole o i ka kaunga yai ia o fa mau maunga i le fa mau ninga evidence o moli mau ku waku loi o mtanga lenga le fina wina e sau e ile kaimi a ngofo ma fa pia wa kere ngo mai tatu tangata na afia mai siki e ser e le kali lenga makomanga o makomga ai ma fainu fa mamla mai nei ainga fa marulu watu ngala ngai ko fa pe o ma ko le me umangi nenga ma ko peita la fu ye faile fa uma fa msinonga i lunga wala tu la fu tala le fa yunga le ono no wingala o va ai mana tu e yai vai ngor tu la fu e ma fainga kango ko apili ai pe a faile o kau lo fina o va ngai amor si de fier tato tu wala tu tilona yai fu le si la tu se o kenga la wa kon fa pui si ma fi tau sanga ai ke le yo le atai tu at ai le tu por fa la ia ka fa kai o se nga luenga le sa ko kon fa se tasi pe kai ia o le onga tasi ma fa fi tau ni fa fu se ma wo so fu o longa winga e mo ia la o le o maliur kangaka ai ese le mafu anga ese la ngona sa ia e mana tu foi te tu mana fonga na tu o ila tu ni o lo afia i vaenga ni pe la si tamaita ile ese le te le la afia ngona mafu fau sa o le le mpo na mo le po le mfainga la ilo nga lofa ai le ma pa po wina e ese mai la le ma ni la mai si fo ie la verka vale maliules kanga kan sa fero o nga la fai marisi da fia o so kula fongo mero fai ave fam sinonga fai mer fa salaga
A koe sau foi koe wheru ka vare koe so ole skanga koe. E ka kanadia. Ka lia lo ma for fai tiona ala tunu. Wa ka long kong in far pui pui pe fin ka usang. Ngara fam talanga foi le I la ngona ma o le tunu e fua. I fa la vela lo tupu pero na e sidingela vainga la. Ina tau temu sola. O le fam sinonga I lalo ai ai ngor tu la fono lima taita ina nga lunga lo lato fai. Lato te fai fai unga. O fa salanga yo no ave I lato ono nisio su nga tu la fono fa la go tupu. Ia ma tongo pipa tai tene la ma tongo ma o se sau no po to no la sunga sa tini po ma lo ma lo tu langa lem tongo pela e le pape po le na se me na fa mo e tino na pike alue fasioti tu lo via le ngana fa nga Samoa ia pau fata mana por fata mana po le sa abia molonga ilo ia over sa pi onga nga sa or pi onga o le palan control ke gerta ba o ia la male pe fa faingo fia fo tato tino na ia se fa la vena tupu sa o si ali telefon sa wa marka bari sa o le molo ia tanga tolo tu la wala ka so e fai mal fa mo le sei fa la vele sa last week ia e fa even tupu va sen se va tu nei e na ia se ali telefon le na ia fa na ina se tangata le nga la ko de fale yes wala te po male le lo mo pinga te fa la e alu waku wa ia le fa moi pai e fa tino la anu mo ngai do e fa tino le so ringa tu la fa io le sile vai nga wala ngai e te tau na fa maonia o mai su ngan tanga le mo o ia se so ringa tu la fa no fa tino ina lua ngai ia se fa moi nga ma se manga ku e fa kingo so tu la fa ke ole tanga tele wata ua tu mo le nga waku fa pokonga po me wo mo pau no venga la tala ole la kwale mfaya la kwa pe ko kere kan ka lenga mari ole anga ke si la fia o lo ye tangata ole si foi la io mar tu foi vanga ni ese foi tele o su enga tu atu esa ili o ai ni va en o lo fa le tonu le ma fo o le ma fo ese le tele o vanga ia ole tu la le ia nga aila li mata mai ta ilo ia fina wina ia mata fa peni ma lo pa tai ka pa i atu hia le skama ki po le mai America e po South Africa lenga maliunga tai lenga tag po inga Middle Bank St John ole ngola tala pa pe tai la to lenga racing ale tu pele se lau pe lenga lenga malanga mai son tinai o yang ka me PhDs ka malenga ko kikia umor ka usanga ni pa yo university ole vainga le taito e mo ele tupu se sol tato utunu ai un kupu ole sile vainga le ba tu fa tu ang tato utunu na ma fai ole esa fati va ai se si lo ke ko rua ki lo sa fati moni le o le tu ang ia fa kwanga au e ke alu ma ave sa o ngala au po sa ala wa lo kai ole lo vainga lo felo mfa ba ya penga fai te si la fia o fai si level la fiafi po o ia fo inisi fai si mamau ese mai lo la po lo moka o le fautu wanga la vaia fai le isa ka vale bili lo sa bili taxi mo bili taxi lua e ka kaunga luo ma se tangata e te lua to lua sa olele e te taunga luo ma se tangata lua te to lua e ke lua sa vati o lo o vai pe le to tele o tamaita i po tina fo i le tu pau tamaita i tato tino lo sa vadi kolengi va viao ia fiafi fo ma ka kia ke ngame ma nga ia lava no ala foto se time o lo sa nga lemu ai nga ia o ma se kwam ka kia ese le ta ur ba nga le wala nga o le time e ke sa vadi nga o kongua e ai tu lo fa fonga le tu e au le popo ma au le ma fo fa sa or sa no la ko ki fa kingo inga ni so so ringa tu la fono ia te oi e ono fa tino ina o la fo i fautu anga fai e ke iso ma sa salunga wa makanka ula makia lau savadinga fe se falo se ai o sa ko le palenga sa fe se vilia lo ainga me pikia pe vilia ku le lo ma sa salunga kanga kale fe mai o fo i ki finga o fa pe o ki sa o ki finga o fa pe o ke marosi ai ke fautu anga sila i lo sa nga lemu
Kongo. O ngai whai leo ngai oinga ni. O na ua vele ma vai ngā ua puni tia ai awa noa o le tātou utinu. E fia whai ai nisi o fuafuanga pe o sāwalinga. O nisi o fuafuanga whare ai. Inga pe whangi whakau. O ngō kanga ka le ma fau whapea. Ai o lau whautuanga Samoa. Wa ai pe e ma whai unga koe kolo kai au le ngai oinga le te ruo ma seisi. Kongo. Pe ma whai koe whai muri muri fo se kaimura ngi aso ma seisi. Ai o kia runga oi. Ai o kia runga oi. Sa o le. Ono o vaenga whapea. E leo se teimi mua le o tupu o le vaenga nei au kilani. Moni sau noa ngā tō manwa. O lo tupu i teimi uma. I le te leo tau sanga ma masina. O lo iei fo i se vaenga o lo masalo mia ai. O lo iei se tangata o lo whea lua i sanga vingi le kei miringi. E tau ma whaina ia whaasese alo ma whanau i te tono o tāwale. I te tau wana sila te to al tātou tunu e me se lava ia kamiki. Wai pe whai mai au lo watari e se fulkausanga. Ai au oai ngai ko kele la ko mai whaatupul whaau la me ma awe wha malo si kamiki. E ono tupu al vaenga le. Au vaenga e whaingo fia i a teito. I sila ilo sa onga lemu. Ia e te le fu le vano e te whaielinga i oinga e pui na ilo sa onga lemu. Ai whakamala loa. Ia e ono i se whaau lawe mātu ia ono tupu ia e polo wai. Taimi ai pata malai wa tala fai to te apolo tala te apolo o le wa to ta o le I la wa tala istai ni la fa mano si atu mo fa mai si o le popole ya lo tama wala te le ai mai le sa le tala le po anga po ya ngai si se le Rowandale I Marewa le wen kau piki ka mai ke baru kau sanga mo na onga e ma kau la fa talanga le wa mo ma le ele ai se tua oi moni le o longo no tangata sol tu la fono a mio matanga moni le po kamikiki po kingi sa o le sa o sa no wala ngoti sia umba ila to nei ala to seringa tu la fono o tato por kalamita ya o so fo taitas o lo avatu fa tu wanga I matu o fa mo e te tau ona momoli le whanau. E ku ilu mo whale aonga. E se 5 minute e le tu wale aonga. O te tau ona iei se tangata o lo wai. Whakarikari kamiki. Pe ona e tau. O le keimi a e te whaatamala. E te tala I le avano. I lau le ma fau kuro le anau whaongaina. La tu te whai esu ni ngā tu la whanu. A whai fo e whaafonga mai le fia whiringi. O e le ke ma fau. Po le foi ke fai so nga ku la fungole o lo foi tonga e te ku awa io ele le pe ava ve mo o le olio e na ke o mo o ngi si ona e a fai ngai o le o pu sawa sa no la o foi tonga ele te tau na fai e foi tonga va pia o la foi tonga le tunu a fai ka ko ke va ia foi ta vale nei o ka ko ke o e fa ka kongua ai se a o nga masalo ye ni a o penga pani si vai io a me le kongorka kusi lalo le tato le skala pu ele haka Vili lo markas kasi lim tanga ai a fai foi ke vai a ku sa valinga os kama giki e kere ma sangi ya e han me kere sa bad vadia ko for ma ma ko ku si kama giki o walo so na sa ngale vai po feanga i po feanga ya o I foi la mo ila va ngo ke la ko kala ngo inisio ma tu o ngi kama vai o le ma e kere nga ko sa bali mai malo ainga e o ke pe ma ko mai mamuli mai lo e se tsa ma nga le la fa tu nga sa mo fa mon mole va ili sa ngole mo tato fana mo na tato matua ya mi se fo le la telo le tunu le si va nga fa ke lo nga ki onga o ke fia ka ma a nga la wala ma sa va di ke o kai fo si ku si lo mo ai le se malo lunga fana si malo ai mo o ke un savalinge ke ua ona e ele fa fita o le lo so fa so ngam tanga lo ngale lo te mine I se tasina mo watu I papatoi le na ma soifua ia o le fa tamala fo o la fa tuanga a fe ki kan fia la ma lo si po ala vangi se vainga Mili le sa upa po se te tari tonina ai o ke savalinga o ila wala nge ke we a fai Ai tele apta tele lava vao nei po ma tango pia tata no pea mo le uso vane o pa ia mo manu mo le tu pa mano pa ia faiva ai na pa ne stai mi e pa longo pea mar pia tana tai me to e mai ai te mai ala ma le po tuanga siliona matango pia pe ngalo ma to loto pa tai ia lopongia pe le
Ai pela na pa unga ya te o to anu pa na me se po o lo e tai mutani te le lau so so ni anu pa na o ta to tunu o lo nga solo atu o e o leva na tono nga luenga wa lama lo si fie tono le vai tele e le io o atu o mana e fa manu lama le tu e fie po la to ia e le se no atu anga le pele le mo lo fie mo pele lo te mo pele nga o te vai a manuia la unga luenga e te molo to maulano mai tau sa fia e le papelo kopia peka ke le rongo kuro kopia kama ai e va be o mangi e vai o le tarifi le mu ane multi spai le liwa le te mo le ya to man ma pa tal mo ta program nei po sa ni le se si la le that pelo e foi ma pa stai dia but so no moli te ia se si meto pi po tu ai o mo foi mo lo se ya David F Masanga mo te lo tato fai sabe vai fai o tu fai unga foi o vai au te lo ye se vai te mi po uni le fu e ono fa wai ai te le o ni si so enga vo ia le lo fa tino le te mine ia fa ta sile tu mo le uso ia mani si foi uso mo tu fa fino lo to ma futa Wellington se finga ki au kasi nga kali tu pula le fitu o sa mo manuion fai vai o nei vai aso ia kokoi ia fai a fo isi mafa fo yo nisi o nga maso enga no fai ia fa mo le tu on nef taito e mo li pe alfa tai me fa malo la ufiongo no lo tu ile tru ia te le faro long tinga fo ia te lo fo te lo PCF fa tai fo fa no ino nef tate ma futai fa tai fo tato tu no le fa no ino tato por kalame e lo lato la o mota ia war tato por kalame nef fi mana tu taito e le pura ka o la ngono la tu no anga ku waku asa mo yo au tafa fai e so fat tau ai a fai lo e ke ese marka ko ringo vai ngon tula fo e de ko fa nga la ala lo ko lo e mo dio o ai la fo tuanga la vai la tunu o lo sa nga le mu o e malu ai nga pito silon tau ko mana tua tasta stasio tato no me revala o mtanga luenga le isi fa la fa fo se lo tu pul temile nei o lo a fa ina ma la matia ai e so i fu o sa nga le mu metotino tasi o limo tato numero le li poti ai so la vas fa fita o tanga luenga le ele o se fa la fa fo se mai ma fa e fa yelo penga te fa lang me lo tasi o varu fa iva mo wole so ani mo isa mo lo la vangana fa ma la ma vai ngor tu la fono ai me se lo vai at tau o tato au mo wele ni tu fa ma ngalo la tali po la ona pe a fai we se fam talanga po se fo wole te mali la fa fonga samo au se anga fo wole te mali la sila po to la verta tai sila na tu ya ma le lo fo le tu tato to fe loi ile lua vai aso mo tala fe unga ma fufuanga le di lo sa po la wo fionga fo tato fe loi ile lo fo le tu ne fiafi ma ni fa so so ngol tato tu so i fu me manuel ma lo pa tai sa no tu mon va pe nan pai le lo tele mal pa tu ya you lia pure le na malam sili le malam sili pa no ya o le uso au sunga malon malo tu mon ba manuel po ya tu mo to malo pa tai tele mo ta program le po la pa stai ti se aso sa ni le li se la le o mai lo pisi mo lo con ese mang ai la ka o ko fo la ora ba de kai ai manuel po i du mo ala po le li lo so po la pa tu pa tu ma no fo alo mi fa po yo le ba ya so to ya pa so po ya so fo ya Samoa tai so fo Ali
ato e whane i o e te whangamaria se awo ia tunai matia junior pai lua e le po vai ngore po spuru biru tu te ani tu la iba ma e at pol klame o e maritu la pono mo po yantu mau lungo ala lo fatu to i pelai pe stai me luma ya lewa ta pena mai ia pastor o pati utu mapu mortato por klame taimi o te whilinga sa more tunu pele si mai ala uwhaponga. Tovi ia oe le atua. Wai le leila wa oe wha maoni. Tu maua oe mai le vavau e o atu le wha vavau. Mai le amatanga o le ao o le ngata anga. O oe o le atua o le mua mua o le muli muli. Le atua tausi fea ngainga e te tausi foi i mātou. E tusa ma le nei aso mātou te whawhetai aila ua fio i le ola. A o le malosi o mātou maua. Whaafitai lau whaamalolonga i o tangata. E mamai mai mātou uma lau tau singa whaafitai e suvi ia lava oe. I le nei pō. Talo e wala au lou nganga pa ia e fesoani mai. Whao ngā ile whaatau waa o le tangata le atua e whai mala waa o lou fina ngalo. Whaasoa ma fola lau upu. Na ia whaila ua fionga ma wha manu ianga i se tasi. Ile nei pō. Anga le lei e o le ama whai o na whaafafonga i le pol kalama. Alu ma le mana lau upu mo moli e le anganga pa ia. Ina ia o le upu i fina ngalo. Ma wha moe o tangata o le ama whai o na lātou maua le nei pol kalama. Wha manu ia lo na ama taina a i ufo i le atua. Ia e au na le au ngā i mātou au le vi inga e fo i atu i lau suaf. Wha manuia mai lo na amataina Yesu vi i ai oe. Wha mole ta maali suafo Yesu wha maa ngalo. Wha mamā i mātou le mana o lo lava toto. Yesu o mātou te talo o tuai. Amen. Ia toe wha tālofa fo i ma wha tulima le pa i o lo tātou tunu u Samoa. Me se lava i lātou i lungo le tātou por kalama le nei vaenga o le pō. Whawhelo i atu, mā lo le soifua manuia, mā lo le folau, mā lo le pale. Ia vi ia le atua le fu tātou o mai le o ngā tonu le tātou vaiaso. Manatu o lo manuia, au ina le māsina le pa ia o lo tau. Lo tātou atunuu o mawhaina maua le tātou por kalama. Ia, whaatalofa atua le nei pō ma le anganga whaaloalo. Fia foi whaatalofa atu le sponsor tātou por kalame, sunga ia entu ma le ekalesia ma le whalitua. Ia, mai se foi le tina malo lo manu malo. Ia pa lepa le nei vaenga o le pō whaafitai atu mo le sponsor, ia whaamanuia tele le atua i le ekalesia. I loutou a au fwai. Ia, whaatalofa foi. Ta maa o lo o iai Filipaina ia manatu o lae malanga maritemi le nei. Ia le o taunu mai le tinata itai manisi o le au malanga.
fa missionary vi ia le atua. Maua se tātou whelo inga le nei pō. Ia, manuia uma outou. I le tausia lofa le atua. Iui nei le tau nuu mali ta mama nisi o le vaenga. Tātou au missionary ia ai tali tonu. Tātou te whelo a i le lofa o le atua le aso a tai au. Ai wha whelo i atu. Wha tā lofa fo i le ka le sia. I le nei pō. Ia, ma i la tau umalava. Po whea e te lotu ai. I le whaapito a manu i atasi, ai manatu matali tonu, o tātou o le whanau o le atua. Tātou te whaiwhai mea whaatasi, ngā lulue whaatasi, o ia i loa ai whanau o le atua, ngā lulue whaatasi, whea lo whani fo. Mantua le tala Yesu, ai le i alu Yesu le te mina, toi tū wai le li. Whai meile o lana saunuanga i ona so, e loa au tau o so, pe a whea lo whani. Tā ua leo le tala le leia le atua. E au whaafafonga le nei pō mai tātou uma. O le tā ua leo le tala le lei, o le whialo whani ai. Ioe, maua le sotanga e fisota i leisi e kālesia, i leisi e kālesia. Ia, o le atua ia, o le atua le lei, le atua wha maoni, le atua tausi whia ngainga, ese le makau kia leo le atua. Mai ai le vavau e o mai ngai kaimi. Ia le la o atua i le ngā taanga o mea, le utatu iai i vai tau ma vai taimi nei o le lalata mai o le sau o Yesu. O na o le utatu tilo ma va ai mai tauina whailonga. O le fio mai o lo tatu ali i o Yesu. E whailo ai le kālesia, le tauala, ia maua le kālesia le whiarofani. O le kālesia le ngā o se lotu se tasi. Tala noa i le kālesia, tala noa i tangata ua talia Yesu whai mali, whai mawhaola. Matuma wai le tūlanga manuia, i le maua o le whaola tanga ke riso, e o mai le aso le nei. A tātou, sa uni lao le tātou te tā pena, e wheloa i le kālesia ma Yesu, le mana ia le tātou soifua, i se soifuanga manuia. Ia, o le nei la pō, ia o le nei foi vai aso, o le vai aso e wha manatu ai, ia, le tāua o tina. Ia, o te manatu ma o taritonu a u e le to o iei sautala. Ioi, a wā o te taritonu e le ma whai o na ave e seina, le tāua o le tina i to tonu o se ainga, i to tonu o se nuu, i to tonu o se kālesia, ai le ngata o to tonu o se malo. Whatawaina. Mea le lei. Ioi. Eo folai to tonu e kālesia. Whataua. Tina lava la tau o le lotu. A wai manui ai. Ma le lei ai mea uma. Pe a whai e iai le tina. Eo folai le ainga. A iai se tina i se ainga. Oka se manaia. Ma wale sosoani o le tama. Ona o le tina. A wai ei ngā luenga. Pei fōlinga foi lea o tātou whapito a itina. Le la tau lea whatu a inga tausi. Ese foi le ngā lue ngā tama. Ale mana ia lau le mea. O le ngā lue whatasi. Ioi, ngā lue whatasi le tama. Ma le tina, e le whapitoa ni me le tina. E le whapitoa foi le tama. Ai ngā lue whatasi se a inga. Se ulu ngā li tulou. I pa ia o le au whafonga le nei pō. O le mele le no o fia... tala noa i le titi i le vaenga lea o tina, mano latou tā ua, ona o tina, ia, pei tātou te tilo ma mata. Ai a tina, oka se mana ia. O nisi foi teimi whanau nota ma pe ale ai tina. Ia e whapena foi tina, ale ai foi tamai whanau no tina, ia sui fuanga ale o tātou. O le tā ua o le neipo, ma le whamanatu, tā ua le tina i tu tonu o le ainga, o mea le leina te whaia, e vi ia ai le atua. Ia o le neipo, la tātou o le tātou mata upu, e no whai atu e le mawhai lavana ave sea, le tā ua tele o le tina, whaamanuia atua i le neipo. Ia, tu se Roma mata upu e lua, Roma lo na mata upu e lua, ia, tātou tala noa ma
tātou whaasoa ai fo iai. Ia i le tusi na tusi e Paulo i le ekalesia Roma. O le urutala o le tusi fai mai, aua le wha maua lunga nisi. Awa o le wha masinonga tonu o le atua e o i tangata umalava. Toi wha fifonga le mānai o le urutala o le matau. Aua le wha maua lunga nisi. Awa o le wha masinonga tonu o le atua e o i tangata umalava. Ia, le la tātou wōr whai upu mua mua. A le wata oto matatia, le au tū o le tusi lea, o le wha manatu. Whi mai e aua le wha maua lunga nisi, a wā o le wha masinonga tonu a le atua, e o i tangata umalava. O le mea lea, wa e le mautali ai oe le tangata o le wha masino atu. A wā o lo wha masino atu i se tasi, wa e wha masino ai oe e oe, a wā o oe le wha masino atu, wa e whaia ia lava mea. Tala noa mai Paulo whai mai, aua le wha masino atu. A wā o oe lea e wha masino atu. Whai mai wa e wha masino a oe ia oe. Hallelujah. Le mataupo e fitu al tusi o mataio. Na e whai mai e suila na launga le nā. Mai e aua le wha masino. Ta ofi mai a Yesu le mea leo le wha masino. Aua e tango fua lesi e wha masino lesi. Ai whai mai ea, wha masino ai oe oe. Ai sea, aua e le aise isi tangata e pito i sili nga mala malama ia oe, nga o oe a. A lea lau whai mai whai upu mua mua. O le mea lea wa e le mautali ai oe le tangata. O le wha masino atu. A wā o lou wha masino atu i se tasi. Wa e wha masino ai oe e oe. A wā o oe le wha masino atu. Ua e whaia ia lava mea. Le laifa mai le apostolo i. E aua ke wha masingo. Langa a e wha masingo aku. O le mea monia. Ua e toi wha masino a oe i a te oe. Ai sea. A wā fo e mawhainga whailau wha masinonga. A o lau wha masino la te wha masino i listangata. E ngalo ia te oe. O lea fo e ke whaia le mea la ke wha masingo a koi o. Whawhawhea nei lo, a le whai maltu spa ia. Wa e wha masino ai oe e oe. A wā o oe le wha masino atu. Ua e whaia ia lava mea. O mea ia ke wha masingo i listangata. E mawhainga whailau wha masinonga. Whailau wha masinonga. Ai ngalo ia tā ua. O mea ia ka ki wha masingo ai leisi tangata. O mea ia le ka ki whaia. O le alala le whai mai a Yesu. Aua le wha masino atu. Ai sea. Langa ngei ke ua ka whai aku wha masingo leisi tangata. A le ka ke leilo o le ka ke whaia mea ia. Mea ia kusia yo ka lima isi. Mea ia ka ke wha masingo i isi tangata. O lea ka ke whaia. A lewa ka ngongofo ma wha masingo i lesi. Ai ngalo ia ta ua. Se le o le fwoi ka ke whaia. Le tioa Yesu tango Yesu taofi. Ya le winga le upu taofi. A le fai mai Yesu aua. Tau poe fitu. Ma Yesu aua le wha masino atu. A le fautua tala no ai Paulo le kalesia Roma. Ai sia, wa malama Paulo le kalesia. Ei lo e Paulo le kalesia Roma. Le ala wa fai le apostolo le kalesia. Se so ia li fa msingo aku. Langa o oe le ke fa msingo aku. Mai wa e to fa masino a oe. Ya oe. Male ngalo ya oe mau. O mea ia ka ke wha masingo i resi tangata. A o lea whai ka ke whaia. Rongo winga e tāua. A wara tu sia fuolota lima i o. A waka ke wha masingo fua i o. Aia, to e wha masino a au i au.
to e whamasino oe ia oe. Aisia, o le tā ua lea o le upu o le atua. Le la tā o le upu e lua. Wa tātou i loa fo'i, e ta tau lava ma le upu moni le whaamasinonga le atua, i e whai mea whapena, to e whaafafonga. Wa tātou i loa fo'i, e ta tau lava ma le upu moni le whaamasinonga le atua, i e whai mea whapena. Leu whai mai tuspa ia le tala le nganga o le atua, ngā kuu ia paulo whai mai. Wa kākou i loa fo'i, e ta tau lava ma le upu moni, le whaamasinonga le atua, paua lea o le whaamasingo, e sili sili o ngā amia tonu, lana whaamasinonga oai o le atua. E alu whaamasino lalolangi, e sasia, e alu ale poto le whaamasino, e se sea, e le tonu ai le sitaimi. A o le whaamasino le atua, e le ai se e le ai se sasi, e le ai se pepelo, e le ai se whaitu au, e le ai se le moni. O le whaamasinonga le atua, e tūto tasi, e whaamaoni, e moni. O le māneia lau le mea. Aua la tātou te whaamasino atu. Langa a tātou whaamasino atu, o tātou te whaamasino a tātou i mea lai kākou ke whaia. A lale me whai tuu i le whaamasinonga le atua, leanga o le whaamasinonga le atua e ami o tonu. I ia le li, le tolu, le tanga tae o le whaasala ina atu, i e whai me whapena, wa e whaia ia lava mea. O lou lea manatu ea e te sao lava oe le whaamasinonga le atua. Le atala noa le apostolo. I le tangata e fia e whai mea leo lea o le whaasala i lesi. Whaasala i lesi tangata e ala i le me kau whaamasingo atu. Tua ina fua lesi tangata. Whai fua i lesi tangata. Tua i lesi whai fua lau whaamasinonga. Le lea whai maltus pa ia. Le tangata e o le whaasala in. Le whaasala i nātu i e whai me whapena. Whai mei wa e whai a ia lava mea, o lou le manatu e te sao lava oe, i le whaamasinonga le atua. O le upu moni. E le ai masesi o kākou e sao le whaamasinonga le atua. E whaamasino i na uma tātou e le atua. A o le teimi muli muli. E whaia le whaamasinonga murimuri. O le whaamasinonga lea i loa ai le unga o le tangata. A o tātou iai le ola le ngei makako ngofo ai. Whai maitus pa ia. Tātou te laulau tutu ta i tō tasi i luma o le nofoa whaamasino e ta tau ai. Whai mai tātou te tau i mea na tātou whaia i le tino, pele lei, pele anga. Whaafonga tātou li pōlini. Tā uala leo le aua tātou te tusi o tātou lima isi, aua tātou te whaamasino isi, aua tātou te whaasala i nātu inisi, aisea, langa i reia masisi o kākou e sao le whaamasino ngā le atua. Ale wingo le tala, kau keui uma i lumo longo fō whaamasingo. Kau keu i uma i lumo le atua. A o al whaamasinonga muli muli. E whaamasingo inga uma ka kauwha maila tuspaia. O isi atu tū mai le ola. A o isi atu tū mai le whaasala. I le whaamasinonga la le atua soifua. O le whaamasinonga muli muli leo tala noa atuai. O na whai maila tuspaia. A whai al whaamasinonga. O na fofola leo tusi. Fofola fo i mali tusi o le ola. I ko kongu lau tusi e tala noa mai ele upo le atua i le tusi o whaalinga. Whai mai e fofola tusi. Fofola ma le tusi o le ola. O ila le tusi uma ia longa winga a fua sa mole au whafonga a fua tusi a le atua la iai. O inga lope la kikingi sila se kusia. A fua le la rolangi ko kele.
E fia piriona le lalolangi le o e le taimi le nei. E kusi umala kako ingo e kusi. E kusa makako wa mio e fai. A le lei kako wa mio e kusi o le ola. Le a mio le lei a fa le kongu kako wa mio e kusi foi. A kako kali la e kusa ma le kuskusinga le atua. O le makau kia lao le mea. E le mawhai o nga kako fai se excuse. E le mawhai nga kako pepelo. I le whamasinonga a mio tonu a le atua. Whamasinonga lalo langi e whainga e pepelo. Ki ngā anga e loa e pepelo lau mele la whai. A e pepelo a. A o nga e kango e koso le pepelo le whamasinonga e mawhai a. O nga e koso le pepelo. Ki ngā anga e loa e pepelo oe. A e whai a lau pepelo se me ke sa oi. Ia melanga lalo langi. O le atua la. E le sa oi la se me whapenga. Aisea. E le aise mea le anga e sao i lumo o le sila whanga ati a le atua. E a mea kongu whamsinonga a le atua. O a kako mea nga whai, kako mea nga kau. Aisea, langa a kau kau a kulau pelo whapea mai le angeru o whaatari. Kari. E ia se lau mea le lau mai. Ta ua la lea. A manguia la oi li kaimir whamsinonga lea. O nga whai mai lo leo le atua. Le au auna wha maoni. Ma ngai ai o le upu lea. Ke lo lei ma sesi le fia wha fonga le upu lea pe fia wha longu. Ai whai mai le atua le au auna wha maoni. Le au auna wha maoni. Le au auna wha maoni. Kau ke fia wha longo longo. Uma ai wha pia mai le atua. Le au auna le ie ma le wha maoni. Uru whale mai. Ai ape a whai mai le atua. Le au auna le anga. Ma le wha maoni. Uru whafo atu le mea o ieri tau whai tangi a we. Ma le lili vau o nifo. Talo whai. Kau ke re fia wha longo i lea wala au. Kau ke re fia wha longo i lea. I lea sau noanga le atua aisea. O le la sau nge alu le pafi. Man tua foi sa mola au whafonga. O se oli o le no fuanga e whaataritari i tanga taleanga. E lua no fuanga utapena e le atua temi nei. O le no fuanga e tā ua o le parataiso. Ma le no fuanga e tā ua o se oli. A oti la tangata e le o i le alii. E le alofa i le alii. O ngā anu le se oli e whakarikari ai. E whakarikari lea. E whakarikari lea so le whamasinonga. Ai a oti tangata o manuia. O ngā e anu le parataiso. Ke whakarikari ai le aso a le kasi. Ta ua la lea. O le whai o le amiotonu. Pe o whai mai tu spaia. Au o le wha masingo aku. Au o le wha sala aku. Au o le kusiri maku aia. Wa ai a au ia. Wa ai whai o ia oe. Whai mai a wai le sao a se si le wha masino ngā le atua. Whai upe koto. Le ai ma se si e sao ai. E le lafi e fwoi sesi. Ia o whea la kakola la fia li sila whanga ati. Ale nei atua ma tautia. Whea kakola la fia. Ile makau kia o me whai ele atua. Pe whenanga kako wa ai ringi vai tau o leu saun maruru. Matala noa masitasi o tangata. Matala noa fo la le kaunge u kako el maruru. Fwe mai leo tala al tangata leo le atua matala noa. Po fe me kango le atua ave maruru ke wai. O fai atu ea. Fe me ese makau kia o le mea lea. Le o saun maruru. Po fe me nga ke wai le atua le maruru. Ai au mai le akua le mafangfanga. Le fo la ave ese atu le atua le mafangfanga. Ai au mai le maruru. Eoi. Kau kia leo le li. A uma foi lá no maruru, coi a ver se é com o maruru, é só uma fanfanga.
Ia, man tua foi tala fa ya onga ya so yo ka ko wa onga. E ele mo le pol mole lalo langi fo le fa tu sai pe se polo ko kongo poku wa onga. Ka ngole le fa ya onga fa ka vidi. Me ele la aru runga Samoa. Ya umo fa me la au lalo le uro Samoa. Ai le ia ma se kai mika feo ai feo ya Samoa tu lo wa. Ele ai ma se kai mika ke feo ai feo ke wa kunga wa urunga ka ko vai ai uro ka ko le ai. O le aka ko sa fa sa o ya so uma ka lu ka feo. Ma ai le makaukia o le atua. Fea ke wa ele ko sa vili. Fea ke wa ele ko fa kikili. Fea e pule ale atua e langa ia. Fa so. Ya man tua tala o le tau foi mai o ia o mea ia sau mai fea, arui fea, sau mai fea. So lea o fai kau kurkuspa ia. Ai. Se e ke wele a kua le kimu, ke wele a kua le makangi, ke wele a kua le fai kikili. O mea nga, o mea fa oso mai ele a kua, ele fa oso mai se kalo se kau. E pule ile atua. A finga ngalo ale atua e kulei mali sungami, kulei mali mafui e kulei mali makangi, kulei. Mai makau ki o leri. A finga ngalo ale atua la kimu. O mea e fai e le fofuanga. Ma le matau tia o le atua le tātou te au na iei. Leo whaafonga le neipo. Au ange i ngalo ia tātou. E moni ma wha maoni le atua le tātou te au na iei, ma tāpua iei. Le atua le nga whai ia Mose. Mose, o lo ingoa le kau ia Isalai. Kau ia i o le atua, o au o le atua Abrahamo. O au o le atua Isaako. O au o le atua Jakopo. Ai sea. Langa e sila fia le lei e le atua. E ke le akua. Ma tua foi vai te mulwhenga tua i pa ala. E ile atua a Saira. E ile atua ta kono. Le ango le maua kua i ko kongo le kuspaia. O le mea le anga fai e ile atua ia Mose. Mose. Ka ui lo ungu, o lo ungoa le, a wala au mai a ke au, wala au mai o au le atua Abrahamo, sa au aunga iei Abrahamo, sa au aunga iei Saako, sa au aunga iei Jakopo. Wai matau tia leo le atua. Le ofo ngia leo le atua, nga au mai e le atua Abrahamo mai o, sau i ka maloa, nofo i, fa solo, Abrahamo le nga whai la whenga inga ma le atua, whai mai le atua ya Abrahamo. E iei le kaimi ke a vea ai le ngu i oi ai kupito. Whase lau kausa. Sole. Nga oa. Manga kuanga ma vai a pela amu. Sau Isaako. Ma vai Isaako. Sau Jakopo. Jakopo la le nga o ai le ngu i ai kupiko. Nga o iai. Le akari o Jakopo Josefa. Mana tua le kaimi ngā anga le anga i ngā e uso Josefa. Alu e lor kama inga ua whaakau i mitiana. Alu e kama i o ngofo i o. Ai li liu mai e le atua le mea makau kia. O ngei mea uma. O le polkalame le atua. O isi kaimi a kako i ai mea au mai. E le palengi o kako mafaufau. Kau ke fiwa kau whaawasenga le sao ma le siseo mea kako ke whaia. I isi kaimi ai ngalo ia tātou. O lai polkalame mai e le atua le mea. Mana tua foi nganga le anga inga Josefa. Ai le ifasi o kia e o ngauso. Ai sea. Langa lai ele por kalame ale atua i lunga ia Josefa. O lo leo kama kongi le lua e le sua. Tō tana. Ai o mai eika ngaka maua mai ngā ave i lore kama ma. Ho ko ar kama i o le falo farao. Ma ai kupito. Se ia fa solo ngā. O ngā wako e lo isala e rua makanga ngofo mai ai. Se ia o ngā kupu le ngu. Ai ei lesi kupu, ngā kupu mai lesi falao ngā ke rei loa Josefa maonga o molonga ainga. O ngā sau wā lo le ia isala e. O lau ke kalango haku le makau kia o le atua lea. Le atua le fai mai. E aua le whaamasingo. Aua le kusikusi lima. Ioi. Aua le ika fua lesi kangaka, aya. Alofa iei.
Ma na ia la fe upule la so fe upe fa. O le tatou tusi. Po ua whatau waa e ia te oe. Le faulai o lona nga malu. Malona wha pale pale. Malona ono sai. O loo e le iloa e taita ina oe le anga malu o le atua. I le salamo. O ka le maanga ia. Me mua. Whai mai tala a Paulo. I le nganga o le atua. Po ua whatau waa e ia te oe le faulai. O le anga malu o le atua. O ngisi kaimi. O ngisi kaimi pe se i o kako le anga o le atua. O ngisi temi pe fōlinga mai ua. O siri aku finga ngalo ka ngaka li finga ngalo o le atua. Le ala fa matala tuspa ia. Po ua whatau waa ia te oelea. Le faulai o le nei anga malu. Auange ia vea le anga malu o le atua Samoa. Ma mea pe o kako mangaku whakau waa ai. Nanga leu whai mai ele tuspa ia. Whai mai po ua whatau waa. Po ua whatau waa. Po ua whatau waa. E ia te oe. Le faulai o le anga malu. O kasi anga malu faulai. Faulai le anga malu o le atua. Ale la whai mai tuspa ia. Po ua whakau waa ia oe. Me mua ngā whai mai po ua whakau waa le anga malu. Mea longa lua. Malona wha pale pale. Whakau waa le anga maru. Lua whakau waa le wha pale pale. Koru. Whakau waa le ongosai. Oka ele maanga ia. Leu whafafonga le nei po. Aua ngai whakau waa le anga maru o le atua ia kākou. Aua ngai a vea le wha pale pale o le atua. Ma mea kākou ke mangaku whakau waa ai. Aua foi ngei a vea le ongo sai o le atua, ma mea ma awala e kākou ke le iloa ai le atua, ma mangaku whakau waa ai tangata i le ongo sai tele o le atua. Wow. Anga malu, wha pale pale, ono sai. Le atua anga malu, kasi atua i ngā makau kia lo ngā anga malu. Whai mai po whakau waa ia o koule anga maru. Po whatau waa ia te o toule whapale pale. Kei loa whai matala tuspa ia o na pōle valea. Sa whapale pale ai le atua. Eoi. Kele i o mea sa iai le lalo. I kaimi o le whengainga kuai. Kele i o mea pe sa whekolosi ai whainga o langa o kangaka ia soia. Ese ia koe ngā o langa ngā o lai kangaka. Mana tua foi teimi o so tomo makomoro la tau. Le lalo langi sa iei ngai ngaka mga nguu. La sa olo pala inga ele atua aisia. Wa whakau waa leanga malu ma le whapare pale ma le ongusai o le atua. Nga o are kaimi nga se ia ele akuonga ka ngaka. Wa iei sa moan kau kia leo le atua. Awaranga i whakau waa leanga malu. Awana i whakau waa le whapare pale. Awa nei whatau waa le ono sai o le atua. Awa whai mai la tala tuspa ia le whai uma ele lainga lea. Whai mai o lo e le iloa. O lo taita ina o e le anga malu o le atua i le salamo. O le mea makau kia la lea. So o se tangata e alu i le atua. Toi whafafonga mai. So o se tangata e alu i le atua, e kakau ona salamo. Le ki ofa Yesu i onga so o e ka lai o laka mai le malo le langi ma ka lai ka ngaka e salamo. Sau Ioane le papatiso faila na tala inga. Pauanga o le laungas a Ioane nga fainga lea salamo. Papakiso salamo. Papakiso, salamo. Papakiso, salamo. Mua mai ona ia Yesu. Tala tuspa ia e ongo masinga e vai. Ai sau Ioane whailan tala inga. Ngā le kala inga le la unga Ioane. Salamo, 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 salamo. Alu fo Iona ini neva whailan tala inga. O le kala inga lea. Salamo. Salamo, salamo, salamo.
Na li liu le nuu. O le ana pongi, li liu. Ma salamo. Ma wha mawala lalo tangata i le atua. Le ale mea ngai ai. Ngā ola, aisea. Wa ilo salamo. Pau foi leo le mea Samoa ma le au whaafonga. Pau foi leo le mea e te ola ai. Ma e maua i lea. Lea li o Yesu. O lea. O le salamo. Ui le awala o le salamo. Leu foi marika kusi le poni. Le maa ngai ai o le foi upu. E upu e wha. O loo e le iloa e taitaina o e le anga malu o le atua i le salamo. Au ke mga kwhakau waa e le anga malu o le atua. Au a foi le a vere wha pale pale o le atua ia kākou ma mea kākou kia. Kākou ke le iloa i le atua. Auangi a vele o ngosai o le atua ma awala. Kako ke so nga whai ai kako wāmio. Ma kako wāmio le anga ma kako wāmio wālea. Ai kako ke wha moe moe le o ngosai o le atua. Kako ke wha moe moe le wha pale pale o le atua. Kako ke wha moe moe le anga malu o le atua. A leo whai maltus pa ia. O loo e le iloa. E teita ina o e le anga malu o le atua. I le salamo. Pipi le anga malu o le atua. Langa ai pipi le anga malu o le atua. E kai o le anga malu i le salamo. Mai lo le tala Paulo le luoko nito ta upu e fitu. Ai fai taun ta upu na e fitu le luoko nito. Ai fai upu ngā le valu o le iwa por se fulu. Ai fai mai le tala la apostolo a wao le ti ngā e tusa i le atua. E tupu ele salamo e o i le ola. Kwa ngoi su e akule ka mau maa ngai ere. Nga leu ka o le salamo. Ia. Te loea o ngā mo oi. Fai upo se fulu. Lua kol nitom ta upo e fitu. Fai upo se fulu. A wā o le ti ngā e tusa i le atua. E tupu ai le salamo e o i le faa o la tanga po le ola. E le to e salamo ai. A o le ti ngā faa le lalo langi. E tupu ai le oti. Wa ai samo. Te lei o tangata ti ngā wha lalolangi. A ere oki rali kingo, e ke oki wha le anganga. Te le a inga tutupu ai mea ko kongongi a inga. Mafutanga o lungari, ke le o lungari iwa. Wa ngofor ka maa whasioki ki ngā. Pe ngofofori ki ngā whasioki ka maa. E maa fua mai o le meo le ti ngā wha le lalolangi. O le ika whakangaka, ika wha le lalolangi. Ki ngā le ngā wha le lalolangi. Ai kei lore ti ngā e kusa i le atua. Le whai maltus pa ia. A wā o le ti ngā e tusa i le atua. O le winga o le tala lea. O le salamo wa malia i ai le atua. A onga e salamo ma o salamo ma fina ngalo malia le atua i le kako salamo. Whai mai lea. E tupu ai le ola. E ke ola ai o ke ola ai. A o e whaafonga mai fōi lai le pōle ni. Le ase meo e a fia ai. Le ase meo e ki ngai. Le ua whai atu i ate oi. Aua ke ki ngā wha le lalolangi. Ia e ti ngā e tusa i le atua. Lale winga le tala. Salamo le mea ngai ki ngai. Wha maua lalo le mea ngai ki ngai. Aisea, e o le ola le mea ngai. E ke ola ai, e ke mangui ai, e kau ai le ola e whaava vau ai sea. Lango le salamo le aso se ka ngaka salamo, ola salamo, e ke alu le ola e whaava vau, e ke maua le langi. O saungia e le atua. Wai fo le pangkale sai le tutau matau o Yesu. O le pangkale o ka ngaka salam kwa le anga o le olanga. Ngā rainga wha sala pangkaya ko orua o le makwai kele o la sori kula fongo. Hai vai le poto le tangata lea malonga mafau faulele. Fai maila na tala Yesu. Mena kala langa kama lenga pe fai anga kala ya Yesu. Meo ka ua kongul ka sala o ye le se mea. Dei mo se me sala. Kau kingo malea.
Whamaungi. Pai mai loa. Yesu ai a fio lo malo. Manga kua mai au. Sala mo le minguke. Po o le se konge fo. Mele ka o le poko ya. Poko e ola. Poko fo yoki. O le aoki ya kai mai. Yesu a e a fio atu lo malo. Mana tua mai au. E le i kari kuari mainga. Le whanonga o le salamo. Fai mai Yesu. O ngeia. O ngeia. Ka ke whailoa ia le parataiso. O le wha maoninga nā lau tala lenga whai atu. A oti li tangata o le atua e alu le parataiso. E wha atali ai le aso o le wha masinonga. A oti li tangata e leo i le atua leo langa. O lai wha le kongu leo langa. E le i lo salamo. E ke alu la i se ori. Ke alu se ori e wha kari e lea. Le aso o le wha masinonga. Fai upu le wha leo matautia le maa ngai e lau fai tau. Po ua wha tau waa e ia te oile whau lai lo nanga malu. Malona wha pale pale. Malona ono sai. O loo e le ilo e taita ina oe le anga malu o le atua i le salamo. Wa i Samoa. O kale maa ngai. Ai pipi i le atua. E ngalo ia o ele anga malu o le atua. E ngaki ka inga o le salamo. E mauailo wola salamo. E mauailo wola salamo. E ke ilo ai wha mawalalo. O ke ilo ai wha mawalalo. Le alai whai mai kai o ele anga malu le o le atua i le salamo. Whai upulai lima. Ai peitai o lo loto ma a male le salamo. Whafafonga foila. E te whaputu ai mo oe le toa sā. I le aso o le toa sā. Ma le whaalinga o le whaamasinonga tonu. A le atua le wau manga whai akua. He mai ai peitai o lo loto ma a male le salamo. Whai mai. E te whaputu ai mo oe le toa sā. I le aso o le toa sā. Ma le whaamasinonga tonu a le atua. A e o la la le o langaringei, e ke le o ai se salamo, e ke le iloanga malu, e ke le iloa loto mawalalo, so mai le au soe, leo fai maritala tuspa ia, o le ke wha puku ai mo oe. Le toa sā i le aso le toa sā o le atua. I le aso o lona whamas, o lana whamas inonga ami o tonu. Ka ua i o le mea leo le upu leo wei ko kongo le kako maka upu. Salamo. Po le are ko ngā leanga i eilo wolanga. Ai a whai te salamo. Koe meo le salamo e oi le ola. Po le aleanga sala lai ke ngofo ai. A e lo salamo e oi le ola. Le salamo nga ia oe ma upe a whai e ke ilo whai. Nga uwha mo walalo fo ia ui le atua. Na o salamo fo i ma uwha to ese i le atua. Hoa o le tangata leanga ma leanga sala. Na uwha mo walalo ia Yesu. Ma o salamo. Le alai o ma temine. Tupu pia le alofa i le atua. A tili aina salamo. Salamo ai aso uma. Man tua foi tātou ke usiano ea. Mai wha whikunga whurungi whikunga pa u. Ma pe ara uka malen kalunga mo Yesu. Whea koe wha pe ma Yesu wha whiku le ai. Whea ma Yesu wha whiku se whurungi whiku. Aso e kasi. Longo winga e so o ale a. Sala. Ai maa ia la salamo. Salamo ai kai miuma. Salamo ai aso uma. Salamo i vai aso uma. Salamo i masinga uma. Salamo i kausanga uma. Salamo ai leo langa a kose ia. Ia fio mo Yesu.
Whai mai o lo e le lo lo e whaaputu. Whaaputu. Longo winga a whai ai ke ola le Samoa, lai whaapuku al ko sa. La lava e sau al kaufukuringa le ro whaku ngoa mar ko sa. Ma lo le lo, lai whaapuku. Whaapuku a o inga kumu a. Isi la kaimi e ke le roa, so do walu pai, walu la whai. Wa kumu fo si anga fua. Le fua. Le fua sa whaapuku. O ki whaapuku o se mea whale kong. Ai ro i se meu whale kong oi oi. Sala mo wha mo lalo i le tua. Whaato ese i le tua. Ua ouanga sala ia oi whamangalo. Au le angalo uloto i lista ngata. Le tua whamole whamangalo mai au le angalo uloko. E mawhainga e kalo whapenga i le tua. E oi au. E le whapea e whaife au whapea le ke le loko le angai. E ai. Langa o kako ka ngaka. O le ngā kula kako o menga whai e le ri. O le pale li i tātou o le atua. Ai ai o kako ngā kula whale o langa. E loko le angai lesi ka ngaka, e lesi ka ngaka. Ale tā ua la leo salambo. A u loko le anga. Whako ese le atua. Wha maa ngalo lo loko o le anga. Sa ulo le wha maa le atua. Salambo. Salambo le ngā mea wa ia kaino. Ale ngā arufa si o kilo ngā uso wa. Le anga longa loko. I lola oi. So se ka ngaka loko le anga. Kele loko le anga whaalau so. Ala marikai au loko le anga. Po loko le anga. Wauri loko le anga. Ah. Ele wha ngai le tua oi. A kasi sa loko le anga whako ese inga i wha maangalo. A lua whako ese. Ai ua ke ola i se olanga loko le anga yaso uma. A ora kai me ke oki ai. Longo winga lau se ori ka unga. Nga whamor kaka loko mamanga ke iloa le akua. Ta hua la Salamo. E au soe man whana o le tua. Salamo. Wha lalo. Le i kai kako maka upu. Nongo winga la ora kako maka upu le vai aso hoi lea. Wha au au. Tole. Le maanga. Ia si koe whai kau akul whai upu le nga wha umba koe la ia. Ai pe tai o lo loto ma a amale le Salamo. Te wha putu ai ea mo oe le to sa i le aso le to sa. Ma le wha alinga o le wha masinonga tonu o le atua. Ia. Whai pula le lima le ngakai. A o rau lia le alofa o Yesu le vai aso. Wha au au kako kusi le maa ngai akere. Aso le nei le aso tina. Salamo. Ki ngā. A wale anga kere lo wolanga. Salamo. Wha mo lalo si koe inga. A yengi meo wha le kongu le lua ainga. Salamor ka maa, salamor ki ngā. Ai leo kau kurikuri ar sa oa. O ngā la le whai marikus pai o le loko maa. Ai wha puku or ko sa. O le wha puku or ko sa o le atua. Ai tia. Nanga ia le aso e o mai. Ai wha manuia le atua. Sa moe le nei po le tātou. Au wha fafonga. Ia nga le leile atua e ala lana upu. Wha maa ngalo fo i se leo. O le tauta mali i le nei a fiafi. Wha maa ngalo le au na e wha tau waa e vai. Ia ai matu atu i nā. I le pa ia ma le mamalu o le tātou tunu. Ia, manuia le aso tina mo se aso sa fia. E leo ngi aso ngi whainga mea lofa wha fonga le mai. Langai ki le uru ngā ri ka ape ma le pelepe ma. Ka e eiso le whangua i le aso sao ki ngā. Le ai e leo se aso sao ngi whainga mea lofa. O le aso sa e mangaku ai se mea le lei. Nongo inga e mafau ka ma e si o ko rua. Mangkua foi o ko rua o pe o kala le fai o ko rua e leo so ki ngā. Masangia ngau fai le mako ai ngau ki le fai asa o mea lo fai a oi. Langa ile o oi o so ki ngā o oi o ko rua. Ioi. Ai la se tina i to tonu la o le mela ngare whanga ue fai o lea. Ia o lai vai ko ki ngā, faisa ngā ki, faisa.
Ia le manga ia ngau me. Ai le o ka mai fai. Wa me nga le ke le vesi le lo ko le sa o le se o fo. Si ri ka wa nga me. Ka wa mo wa tina o le manuia, la le manuia. O le fia i le li. Ia le o ngai o fo. Mo wa se la milion o ka vale. Ai le fia i le tua. Le se ka wa. Ia o ngata tu teimi. Manuia la sa tina. Ia fa manuia te foi la sa tina. Se o mātou tina te itai, te pataito, ia, tina malava whalitua, ma tina mo le tātu e kālesia o au, manuia le sao tina. Whaapitoa lau wha manuianga i se o mātou e kālesia, ia, i le tina foi ma le mawhitanga tina i o tahuhu, Voice of Christ, ia, manuia lau tau aso sa. Ia, ulia le aso sa le fia, pe ye se ko ngai pe le se ko ngai fia se la ko ka ko pila fa me nga ma me ka ko ke fa ka ko ka vanga ai le mo le ku ai fia ai mo ori ai man wi lo to so sa ya ko lo ale me ku le pisangi me o me nga linga ku pu le ve si o le pisa fu ale me ya e ke ia le ku io ia fa pe nga so fu nga man wi le sa tina lava o lungo le nei por kalame a o iaini tina i lungo le tatu por kalame le temine nei o te whape atu. Whaamanu atu le aso sao tina i a te outou. Whaapitoa outou le nei taimi ona o le aso sao tina. A vea outou ma tina manuia. Manuia i le ainga, manuia i le nuu, manuia i le kalesia a toa ma le malo. Fo ai loutou soifua manuia i le tino siri le anganga. Whaamanuia atua i le nei pō. Ia, o le tala le ma le upu nei vaenga o le fiafi, whaamanuia foi le fionga ia teito, le matua taulangi, ia, tusa ma le pōl kalame mātango fie le nei pō. Ia, o le foi uai le tātua fiafi o la soruru. Manuia foi le asauti. Nā whaamanuia foi le whalitua o le fionga le matua taulangi, ia, tusa i ma le aso sā whaapitoa o naitina, vi ia le atua. Ia maua le soifua manuia, a o le wha malo longa mai lo tātou tapa au siri le langi, o le a tātou te talo whaafetai e su le nei pō, whaafetai a nganga pa ia, whaafetai lau upu, wha ma ngalo mai le au auna e whaatau waa, le ngā luenga au auna le au ngā ai fōi atu, le vi inga i lau suafa Yesu wha mole mole, tau si mātou le nei pō, se i au lia se malama o mua, ai vi iai o Yesu le lei. Amene, ma amene. Ia asa, number 7, numero fitu o Mason Avenue, o Tāhuhu, ai fia lako i fo i ka mafuka ila sa, te tala le fai tutoa mo oe. A fe leisa u lotu, a lako ka loko. Ai fia alu fo sisi loko i ke laka angi iai, halu iai. Ioi, o fia te fia lotu ai, ai fia siasi atu, ma wala vanoa ia manuia tele le nei pō i le alofa ma le anga le leo le atua i le pa ia o lo tātou atunu o ma whaina maua le nei pō kalame mai a tiau nei au na vai ma le valea ai whātua tuatu lau tau te talo e manuia ai whāftai fo i le fionga ia teito mo le pō kalame i ia Yesu. Amene. Talo fa Samoa, wa ule nei o kasputi alu, a wale sui ale ngila ura ule kio. A eva mai ina se fulu lima iwa kolu, Amo, Radio Samoa, Vevela a.